Zien sienx Yesu mienh nyei mbiuv oc, ih hnoi benx da'juov wuov ginc. Mv nyungc mbiuv naaiv oc, samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien nyei. Mbuo zuqc hiuv duqv zien nyei cingx haih simv jaav nyei oc. Mv hiuv duqv zien leiz nyei mienh aqv, mv haih hiuv duqv gorngv haaix nyungc naaic aav lamh zien, fai gorngv haaix nyungc naaic jaav naaic mv hiuv duqv. Weic naaiv oc, mbuo yiem nyei deic-bung, mbuo yiem nyei lungh ndiev, ih gitv lungh ndiev ih jaax hnoi oc, jiu-baang mbuo buatc camv nyei. Daaih jangv hnangv mbuo haiz daux gaux nor, camv nyei mbuo zunc waaic jienv nyei jauv mingh. Mbuo zoux waaic jienv mingh, sienx cou jienv mingh. Mbuo buatc mv daan hnangv oc, mbuo buatc taux ninh mbuo sienx zorpc camv jienv mingh yiem jiu-baang naaic. Maaih deix zungv oc, mv daan hnangv oc, maaih deix zungv gorngv oc, ninh mbuo hnangv Ging-Sou gorngv nor, maaih deix ninh mbuo ndaam mengh sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo zungv gorngv hnangv dongh wuov douc waac mienh I^saa^yaa gorngv nor, gorngv orqv nyei sic benx kuv sic, gorngv kuv nyei sic benx orqv nyei sic, gorngv hmuangx nyei benx njang, gorngv njang nyei benx hmuangx, gorngv im nyei benx gaam, gorngv gaam nyei benx im oc. Naaiv yiem I^saa^yaa Sou da'5 zaang 20 yiemc. Yiem wuov gitv lungh ndiev oc, yaac maaih mienh hnangv nor, ih jaax yaac maaih hnangv nor gauh nqaengc jiex. Mv nyungc mienh naaiv mv daan gorngv ninh mbuo pienx Ging-Sou nyei waac, ninh mbuo aaux Ging-Sou nyei waac, ninh mbuo mv daan gorngv ninh mbuo nzuih gorngv ninh mbuo sienx, mv baac maaih deix dorh jiu-baang mienh. Maaih deix gorngv ninh mbuo dorh jiu-baang mienh, mv baac ninh mbuo mv zeiz njaaux dongh Tin-Hungh oix mienh hiuv nyei waac Ging-Sou. Ninh mbuo njaaux dongh mienh oix muangx nyei waac, gorngv dongh mienh oix muangx nyei. Weic naaiv mbuo buatc taux camv nyei oc, daaux nzuonx ninh mbuo hnangv nor zoux liuz, ninh mbuo mv doix-dekc taux waaic nyei sic, mv doix-dekc taux zuiz jauv yiem mbuo njaaux nyei sic. Mbuo buatc taux mbuo sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei mienh aqv, mbuo oix zuqc zaah oc. Mbuo mienh nyei waac gorngv oix zuqc zaah. Mbuo yaac haih zaah duqv cuotv gorngv haaix nyungc zien, haaix nyungc mv zien. Oc, weic zuqc naaiv hnangv nor mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv haaix nyungc naaic mbuo horpc zuqc caux nyei, haaix nyungc mbuo mv horpc zuqc caux, haaix nyungc mienh mbuo horpc zuqc caux, haaix nyungc mv horpc zuqc caux, haaix nyungc mbuo horpc zuqc zoux, haaix nyungc mbuo mv horpc zuqc zoux, weic zuqc mbuo hiuv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo maaih mbiuv oc, jiex daaih wuov mbuo duqv hoqc taux oc, maaih deix mbuo mv duqv daaih deix oc. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh mienh, zien-zien sienx Yesu mienh naaic, mbuo maaih mbiuv nyei. Mbuo mv haih gorngv mbuo sienx Yesu mienh mv baac mv maaih mbiuv, mv zeiz oc. Zien sienx Yesu mienh naaic maaih zien jiu tong caux Tin-Hungh naaic benx da'yietv nyungc mbiuv. Zien sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc simv nqoi zuiz benx yietc nyungc mbiuv. Zien sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac benx yietc nyungc mbiuv. Zien sienx Yesu mienh naaic mv guei baamh gen, mv hnamv baamh gen benx yietc nyungc mbiuv. Zien sienx Yesu mienh naaic mbuo zuqc maaih hnyouv zuov Yesu aengx nzuonx daaih dorh mbuo benx da'nyeic wuov nzunc oc. Naaiv yaac benx yietc nyungc mbiuv. Zien sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo zuqc hnamv sienx Yesu mienh weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh oc. Liuz fih hnangv nyei, zien sienx Yesu nyei mienh oc, mv daan hnangv, mbuo yaac duqv Tin-Hungh dau mbuo nyei daux gaux nyei waac. Naaiv naaic hnangv nor, se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo daux gaux, mbuo buatc Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac nor, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo benx Tin-Hungh naamh nyouz. Tin-Hungh naaic mv dau mv zeiz ninh nyei naamh nyouz nyei mienh. Se gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh, Tin-Hungh dau nduqc nyungc naaic dongh ninh mbuo nyiemc zuiz nyei ziangh hoc Tin-Hungh haiz taux ninh mbuo nyei daux gaux nyei waac. Liuz sienx Tin-Hungh mienh mbuo duqv Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc oc. Naaiv benx yietc nyungc mbiuv. Se gorngv maaih Singx Lingh gunv jienv maengc nyei mienh, mbuo haih samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien. Mbuo muangx loh, yie mv zeiz gorngv mbuo samx duqv cuotv zien caux mv zien nyei, mv zeiz. Mv zeiz gorngv mbuo zuqc samx duqv cuotv zien caux jaav nyei, mv zeiz. Yie gorngv taux naaic sienx haih samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien nyei. Naaiv jienv gorngv bun mbuo, mbuo zuqc hiuv duqv zien nyei mienh, oix zuqc hnamv zien nyei mienh, oix zuqc ei zien nyei mienh, cingx daaih haih samx duqv cuotv aav lamh zien nyei yiem naaiv seix zaangc oc. Weic naaiv mbuo koi Ging-Sou daaih caux yie juangc jienv doqc oc. Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'1 yiemc taux da'6 yiemc. Mbuo hoqc nyei hoqc dauh oc, zien sienx Yesu mienh nyei mbiuv benx da'juov ginc, samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien, hiuv zien liuz cingx daaih haih samx duqv cuotv jaav nyei. Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'1 yiemc taux da'6 yiemc oc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, naaiv Yo^han gorngv oc, Yie hnamv nyei gorx-youz aac, mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, mv baac meih mbuo maiv dungx la'guaih sienx. Oix zuqc seix mangc gaax ninh mbuo maaih nyei se yiem Tin-Hungh daaih zeiz fai maiv zeiz, weic zuqc maaih jaav douc waac mienh camv nyei cuotv mingh youh lungh ndiev. Naaiv haih bun meih mbuo zieqv duqv se Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Haaix dauh nyiemc Yesu Giduc njiec daaih benx dauh baamh mienh, wuov dauh maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei Singx Lingh. Mv baac haaix dauh maiv nyiemc Yesu, wuov dauh maiv maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei Singx Lingh. Ninh maaih nyei se dongh yiem Giduc nyei win-wangv daaih nyei mienv. Meih mbuo haiz gorngv wuov dauh win-wangv oix daaih, ninh zungv daaih yiem jienv baamh gen aqv. Fu'jueiv aac, meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh yaac hingh jiex wuov deix zunh jaav leiz nyei mienh mi'aqv, weic zuqc yiem meih mbuo nyei hnyouv wuov dauh se gauh henv jiex yiem baamh gen wuov dauh. Wuov deix zunh jaav leiz nyei mienh guei baamh gen, Weic naaiv ninh mbuo kungx gorngv baamh gen nyei jauv-louc hnangv. Baamh mienh yaac muangx ninh mbuo. Mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh, wuov dauh ziouc muangx mbuo. Haaix dauh maiv benx Tin-Hungh nyei mienh, ninh yaac maiv muangx mbuo. Hnangv naaic mbuo ziouc haih samx duqv cuotv gorngv zien nyei leiz nyei Singx Lingh caux gorngv jaav nyei leiz nyei mienv. Hnangv nor mbuo juangc jienv tov Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv bun mbuo haih samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien oc. Hnangv nor, Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh. Laengz zingh meih nyei Ging-Sou, laengz zingh meih nyei waac bun yie mbuo zoux cih cunx ndorqc wuonv nyei gorn-ndoqv, bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz, haaix nyungc doix-dekc taux Ziouv nyei waac bun yie mbuo hiuv duqv gorngv se maiv zien. Mv baac Zaangc Diex, ih jaax yaac hnangv zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev maaih camv nyei zunh jaav leiz mienh. Ninh mbuo gorngv zien deix nyei, maaih camv nyei mv zien zorpc jienv, liuz bun wuov gitv lungh ndiev nyei mienh zoqc nyei, ninh mbuo haih zaah duqv cuotv. Weic naaiv Ziouv nyei waac se daaih fiev daaih bun yie mbuo, heuc yie mbuo oix zuqc samx, weic zuqc maaih mienh camv nyei maiv haih samx maiv cuotv. Liuz ninh mbuo zorpc, sienx zorpc. Zaangc Diex, weic naaiv tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, bun yie mbuo zuotc Mbe^li^o jiu-baang nyei mienh jorm hnyouv nyei muangx doz, yaac zaah Ging-Sou. Zaah liuz Ging-Sou, se gorngv buatc mienh njaaux nyei, doix-diuc Ging-Sou nyei, yie mbuo oix zuqc jorm hnyouv nyei, weic zuqc yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz mienh, jorm hnyouv muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Se gorngv mv doix-diuc Ziouv nyei waac, mv gunv haaix dauh njaaux, bun yie mbuo simv nqoi, Zaangc Diex. Weic naaiv ih hnoi yie mbuo hoqc nyei hoc-dauh gengh jienv haic yiem norm ziangh hoc, yiem ih jaax hnoi, weic zuqc ih jaax hnoi maaih ziex nyungc zorpc jienv. Jiu-baang maaih ziex nyungc faanv lunc, maaih ziex setv, maaih ziex nzangh jiu-baang, Zaangc Diex. Zoux gorx sienx Tin-Hungh mienh, se gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz nyei mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc jaav, ninh mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc aav lamh zien, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh gengh sienx Ging-Sou, sienx ei Ging-Sou nyei mienh, mv zeiz sienx taux hnangv, mv baac sienx ei Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo zuqc hiuv duqv cingx daaih haih sienx. Yie mbuo mv hiuv naaic yie fungc haih sienx, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv bun yie mbuo haih hiuv duqv meih, bun yie mbuo haih hnamv meih, haih ei meih nyei waac oc, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Zoux haaix nyungc mbuo hoqc taux norm hoc-dauh oc? Zoux haaix nyungc mbuo longc 10 norm buoqc zaangc hoqc taux norm hoc-dauh? Sienx Yesu mienh nyei mbiuv, zien sienx Yesu mienh mbiuv oc. Weic zuqc Yesu ganh gorngv oc, heuc jienv yie, Ziouv aah! Ziouv aah! wuov deix mienh mv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Kungx dongh ei yiem tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Matv^taai Sou da'7 zaang 21 yiemc oc, weic zuqc ih jaax maaih mienh camv gorngv ninh mbuo heuc Yesu nyei. Ninh mbuo heuc Yesu nyei, mv baac ninh mbuo mv ei jienv Yesu nyei waac. Maaih mienh gorngv, Yie sienx Yesu nyei nor, nzuih hnangv nor gorngv nyei oc. Mv baac ninh mbuo ziangh nyei maengc, ninh mbuo zoux nyei sic naaic, mv doix-diuc ninh mbuo sienx nyei. Naaic mv haih oc, mbuo mv haih sienx dongh mbuo mv ziangh nyei. Mbuo sienx nyei naaic oix zuqc mbiuv oc yiem mbuo ziangh nyei maengc. Janx nyei waac nor gorngv daaih bun mbuo mengh nyei oc, mbuo sienx nyei Ging-Sou, mbuo sienx dauh Yesu naaic, mbuo ziangh nyei maengc oix zuqc doix-diuc dongh ninh gorngv nyei waac. Naaiv benx mbiuv gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh. Naaiv naaic yietc nyungc mbiuv naaic bun mangc taux naaic hnangv nor nyei, weic zuqc ih jaax hnoi mv daan gorngv mbuo nyei mienh fingx, mv baac lungh ndiev gormx lungh ndiev naaic maaih mienh camv nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei. Mv baac ninh mbuo ziangh ninh mbuo nyei maengc naaic mv doix-diuc dongh Yesu gorngv nyei waac Ging-Sou. Hnangv nor naaic hnangv haih zien. Weic naaiv Yesu se daaih gorngv oc, mv zeiz dauh dauh mienh gorngv heuc Yesu zoux Ziouv nyei mienh duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Mv baac dongh ei jienv tin-dorngh Diex nyei eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Maaih eix leiz gorngv dongh sienx ei Tin-Hungh nyei mienh. Mv zeiz gorngv sienx taux hnangv, nzuih gorngv gorngv, Orv, yie sienx liuz loh, gorngv liuz mv deix waac sienx bieqc. M'dangv mbuo mienh nyei fingx nor sienx Tin-Hungh zinh ndaangc nor, o, gan jienv gorngv liuz mv deix waac liuz nor meih duqv njoux mi'aqv. Yie gorngv mbuox mbuo, yie ndouv mbuo oc, ndouv mbuo lorz gaax naaiv Ging-Sou maaih mienh hnangv nor nyei fai? Maaih mienh hnangv nor zoux liuz duqv njoux nor fai oc? Mv baac yie gorngv mbuox mbuo, sortv mbuo zaah Ging-Sou nyei mienh, mbuo doqc Ging-Sou mienh, mbuo hiuv duqv mouz laanh mienh duqv sienx, mouz laanh mienh dongh nyei sienx Yesu mienh, yietc nyungc mbuo buatc duqv cing naaic, goiv yienc nyei maengc. Mv gunv zinh ndaangc ninh mbuo zoux haaix nyungc, zoux zaqc mienh, ninh mbuo sienx Yesu daaih oc, goiv yienc nzengc. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo zoux zaqc mienh yiem naaiv mingh mv duqv zoux zaqc mi'aqv, oix zuqc zoux gong yungz maengc. Oc, mbuo buatc taux hnangv nor yienc taux, mv gunv gorngv ninh mbuo pienx mienh nyei mienh, sienx Tin-Hungh daaih pienx nyei mienh, ninh mbuo tipv ziex gouv nyei mienh, dongh ninh mbuo maaih ninh mbuo corc zorqv ziex gouv bun mienh. Ninh mbuo siou nzou mienh oc, Yesu heuc gan ninh oc, ninh mbuo guangc jienv nyaanh wuov dieh jiez sin gan jienv mingh. Ninh mbuo mv gunv gorngv ninh mbuo zorqv mbiauz mienh guangc jienv ninh mbuo mungz yiem wuov koiv-hlen gan jienv Yesu mingh. Goiv yienc nyei maengc naaic benx mbiuv gorngv taux gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh. Mv maaih eix leiz gorngv gorngv liuz mv deix waac. Hnangv mbuo mienh nyei fingx fai gorngv hnangv ih zanc janx nyei fingx nor, gorngv liuz deix waac zien nyei oc. Yesu gorngv heuc mbuo zuqc longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx. Longc nzuih nyiemc mienh haaix longc hnyouv sienx naaic, meih nyei maengc goiv yienc nzengc. Weic naaiv mbuo buatc yiem Siang-Ngaengc Waac nor, yiem Gong-Zoh Sou naaic, jiu-baang mienh haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo maaih goiv yienc nyei maengc, yiem loh goux loh nyei mienh oc, zeix mienh, hoic mienh. Sienx Yesu daaih oc, zorqv loh nyei mienh nzuonx ninh mbuo biauv daaih, fioux ninh mbuo, uix ninh mbuo oc. Goiv yienc nyei maengc naaic hnangv nor. Mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou naaic hnangv nor. Mv zeiz gorngv hnangv mbuo nor gorngv liuz deix waac. Hnangv nor nor mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo hnangv nor hiuv duqv gorngv haaix nyungc zien, haaix nyungc zien mbiuv oc. Mienh maaih ziex setv ziex nzangh naaiv deic-bung naaiv nor. Mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv gorngv mbuo se zien sienx Yesu nyei oc? Baulo gorngv mbuo haih hiuv duqv zien nyei gorngv Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei zoux zorng-zengx gorngv mbuo se Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo maaih Singx Lingh yiem hnyouv zoux zorng-zengx. Mbuo yaac maaih mbuo nyei lingh wuonh nor, mbuo mienh nyei waac gorngv maaih lingh wuonh zoux zorng-zengx. Lomaa Sou 8 zaang 16 yiemc, meih mbuo hiuv duqv nyei, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Dongh Yo^han fiev fienx mv zeiv fienx nyei ziangh hoc naaiv, dongh ih zanc mbuo doqc yiem naaiv Yo^han Sou naaiv, dongh ninh fiev fienx mv zeiv ziangh hoc naaiv, maaih douc jaav leiz, maaih zunh jaav leiz, maaih njaaux jaav leiz mienh cuotv mingh camv gorx nduov mienh. Ninh mbuo gorngv mbuox deix mienh oc, ninh mbuo ganh maaih siang-laauc yaangh weic zuqc baamh mienh ninh mbuo oix siang nyei ga'naaiv oc. Gong-zoh mbuo njaaux ninh mbuo hnangv nor sienx Tin-Hungh, hnangv nor gan longx Tin-Hungh liuz, mv baac maaih jaav nyei leiz mienh dorh siang nyei ga'naaiv daaih nduov ninh mbuo. Liuz maaih mienh camv gorx muangx jaav leiz nyei mienh. Wuov zuqc hnoi Yesu, ninh mbuo dorh Yesu nyei mbuox daaih nduov mienh camv gorx oc. Ninh mbuo gorngv, O, yie mbuo maaih nyungc laauc yaangh naaiv gauh longx deix gong-zoh mbuo nyei laauc yaangh. Mbuo zuqc hnangv nor, yie mbuo zipv duqv siang-laauc yaangh mbuox ninh mbuo, m'taaih ih jaax hnoi nor oc. Ninh mbuo mv nyiemc Yesu oc, ninh mbuo mv mbuoqc Yesu, ninh mbuo mv ei Yesu, mv baac ninh mbuo gorngv ninh mbuo maaih laauc yaangh, ninh mbuo njaaux daaih nduov mienh camv nyei. Yo^han zieqv duqv gorngv oc, maaih deix mienh yiem wuov sienx Tin-Hungh mienh naaic, ninh mbuo mv haih samx maiv cuotv. Ninh mbuo mv haih samx mv cuotv oc, ninh mbuo mv hiuv duqv nor samx. Maaih mienh njaaux jaav maaih ninh mbuo mv haih samx oc, maaih camv nyei hiuv duqv nyei, mv baac maaih mienh mv hiuv duqv. Ninh nor zuqc ninh daaih fiev deix fienx daaih mbuox taux ninh mbuo, bun mbuo hnangv haih samx duqv zien caux aav lamh zien nyei. Se gorngv zien nyei nor, hungh hec nyei oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh jaav nyei nor, hungh hec nyei oc. Mv baac zien nyei caux aav lamh zien nyei naaic aqc jiex bun mbuo. M'deix mienh naaic ninh mbuo sienx Tin-Hungh lorqc, mv baac buatc mv deix naaiv buatc mv hnangv aqv. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo nzuih sienx lorqc, mv baac ninh mbuo maengc mv hnangv lorqc, mv baac sienx Tin-Hungh lorqc. Naaic hungh hec gorx zaah bun mbuo samx cuotv oc. Mv baac maaih mienh ndongc naaic zungv haih samx cuotv gorngv naaic mv zien, naaic mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei jauv. Ninh mbuo mv haih samx cuotv oc. Weic zuqc maaih mienh gorngv yie sienx Yesu nor, ninh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, mienh daaih gorngv naaic sienx Yesu mienh mi'aqv. Wuov zanc mienh mangc dongh nyungc mienh, ninh gorngv naaic sienx Yesu mienh, doic zungv sienx Yesu mienh gapv zunv nzengc daaih hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo mv haih samx maiv cuotv zien nyei caux aav lamh zien nyei yiem ninh mbuo nyei maengc. Mv baac maaih deix hnangv yie gorngv nor, samx mv cuotv nyei mienh fiev deix Ging-Sou daaih mbuox taux mbuo. Ih jaax hnoi maaih camv nyei oc, maaih ziex nyungc mienh, maaih ziex laanh mienh oc, laaic duqv ninh mbuo gorngv hnangv yie gorngv nor, ninh mbuo benx sienx Yesu mienh, weic zuqc ninh mbuo duqv gorngv liuz mv deix waac. Ninh mbuo mienh dorh ninh mbuo gorngv liuz, ninh mbuo yaac duqv ziemx liuz wuom nyei leiz. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor, ninh mbuo benx sienx Tin-Hungh mienh mi'aqv, benx Yesu mienh mi'aqv oc. Mv baac naaiv mbuo corc mbuo doqc Ging-Sou mienh, mbuo horpc zuqc cau fiem taux nyungc mienh. Se gorngv ninh mbuo gorngv mv deix waac, ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz, mv baac ninh mbuo mv ziangh doix-diuc sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc cau fiem taux naaiv. Mbuo hoqc taux naaiv Tin-Hungh hnamv gorx lungh ndiev mienh oc, bun ninh Dorn. Mbuo Ging-Sou heuc njaaux mbuo zuqc hnamv mienh. Mbuo zuqc hnamv mienh oc, weic zuqc naaiv jienv jiex oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo hnamv Tin-Hungh mienh, mbuo hnamv mienh oc. Hnamv mienh nyei mienh aqv, mienh dongh mingh pien nyei jauv, mingh dorngc jauv, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo taux haih duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo hnangv nor gorngv mbuox mienh gorngv, Yie hnamv haic meih. Meih hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc, mv baac yie mv cau fiem taux meih. Meih hnangv nor gengh haih zien hnamv, zien hnamv mienh aqv, meih zuqc mbuox mienh taux zien leiz. Naaiv naaic hnangv nor nyei, bun mbuo mangc taux naaiv oc. Yietc nyungc bun cing nyei sienx Yesu nyei mienh fai ei Ging-Sou mienh oc, mbuo zuqc sienx benx sienx ei nyei mienh. Weic zuqc naaiv ninh gorngv, mbuo mv oix Yesu gorngv, Leih nqoi yie, yie mv hiuv duqv meih. Mv maaih haaix nyungc ndongc naaiv aqc jiex kouv jiex. Ih jaax hnoi mbuo buatc maaih camv gorx ninh mbuo, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo ziemx wuom nyei leiz nyei, mv baac ninh mbuo ziangh ninh mbuo zoux nyei maengc hnangv Simon zoux faatv wuov dauh mienh nor. Ninh mbuo maengc naaiv doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo gengh zuqc samx duqv cuotv. Yietc nyungc bun cing mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo sienx Ging-Sou dauh Yesu naaic, mbuo haih samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien. Se gorngv mbuo buatc wuov dauh mienh oc, liemh zien yaac mv hiuv, aav lamh zien yaac mv hiuv, haaix nyungc zorpc nzengc, haaix nyungc sienx nzengc, haaix nyungc caux nzengc nyei mienh naaic, zien-zien ninh mbuo gengh mv hiuv duqv zien leiz nyei mienh. Zien leiz nyei mienh hiuv duqv zien leiz, mienh zuqc simv nqoi orqv nyei sic. mietc nqoi waaic nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei njaaux taux mbuo oc hnangv nor. Weic mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo haih simv nqoi oc jaav nyei jauv. Mbuo oix hiuv duqv zien leiz Ging-Sou naaic, mbuo zuqc dorh Ging-Sou nyei hatc maaz daaih zoux mbuo cih cunx ndorqc. Mbuo zuqc dorh Ging-Sou nyei waac daaih zoux yungz mbuo nyei maengc oc, zoux mbuo nyei gorn-ndoqv, zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo faix fim nyei zaah nor, mbuo mangc nor, mbuo haih samx duqv cuotv nyei, haaix nyungc zien, haaix nyungc aav lamh zien. Mbuo mangc taux Ging-Sou hnangv nor, se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo horpc zuqc haih samx duqv cuotv haaix nyungc zien, haaix nyungc aav lamh zien, weic zuqc mbuo maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv. Naaiv nor mbuo haiz mienh gorngv yiem dieh norm deic-bung fai haaix ndau baac mbuo gorngv, O, yie sienx Yesu nyei oc. Hnangv nor mbuo mangc gaax ninh mbuo ziangh nyei maengc doix-diuc dongh ninh mbuo sienx nyei fai? Ninh mbuo gorngv nyei waac doix-diuc Ging-Sou. Maaih mienh haih gorngv waac doix-diuc mv baac ninh mbuo ziangh nyei waac haih doix-diuc Ging-Sou nyei fai? Naaiv gengh jienv gorngv nyei. Mbuo zuqc samx cuotv Singx Lingh zoux nyei gong da'yietv oc, mbuo mangc taux naaic. Weic zuqc ih zanc naaic maaih jaav nyei mienh camv gorngv mbuo nyei fingx mbuo haiz taux, dieh fingx haiz taux oc, maaih ziex nyungc jaav nyei mienh cuotv daaih buangv nzengc aqv. M'daaih hnangv loz-hnoi mbuo mienh oc, jaav nyei naaic mienh yaac oix muangx. Ging-Sou ninh gorngv maaih mienh njaaux jaav nyei, yaac maaih mienh oix muangx jaav nyei. Weic naaiv jienv gorngv Yo^han mengh nyei gorngv mbuox mbuo gorngv, sienx Yesu mienh haih samx duqv cuotv haaix nyungc zien, haaix nyungc jaav, haaix nyungc yiem Singx Lingh daaih, haaix nyungc yiem mienv daaih. Yiem 1 Yo^han Sou 4 zaang 1 mingh taux 6 jiex yie gorngv jienv mengh nyei doqc taux mbuox mbuo oc, njaaux mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc samx. Meih mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc samx oc? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh aah, samx zien caux aav lamh zien zoux haaix nyungc oix zuqc samx oc? Weic zuqc haaix nyungc? Weic mienv longc mienh zunh jaav leiz. Zunh jaav leiz nyei mienh, ninh mbuo oc, mv daan gorngv zunh jaav nzengc, ninh mbuo gorngv zien deix nyei. Ninh mbuo yaac zorqv jaav nyei daaih baac baac zorpc jienv douc meih mbuo. Naaiv zunh jaav leiz mienh mv zeiz gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo gorngv dorngc, mv zeiz. Ninh mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo baac njaaux jaav nyei daaih zorpc jienv zien nyei sic. Mbuo buatc taux zorqv Ging-Sou naaic mengh nyei, ninh mbuo dorh daaih doix-dekc taux Ging-Sou nyei waac. Mbuo hiuv duqv naaic mv zeiz gorngv ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux Ging-Sou oc, ninh mbuo gengh njaaux jaav leiz nyei mienh. Naaiv naaic bun mbuo mangc taux nyei, Ging-Sou naaiv mbuo mv maaih haaix dauh bieqc duqv hnyouv toux nzengc. Maaih ziangh hoc mbuo bieqc hnyouv dorngc nyei. Naaic mv zeiz gorngv mienh njaaux jaav leiz nyei, mv baac zorqv Ging-Sou mengh nyei hnangv nor gorngv oc, mv baac meih baac baac njaaux doix-dekc taux Ging-Sou, mbuo hiuv duqv naaic zunh jaav leiz nyei mienh hnangv nor. Zunh jaav leiz mienh hnangv yie gorngv nor, mv gorngv nzengc yietc zungv jaav nyei, gorngv deix zien nyei lorqc. Mbuo haiz gorngv, O, dauh mienh naaic ninh gorngv deix zuqc nyei lorqc, mv baac ninh gorngv daaih mv pien gorngv fungc aqv. Maaih deix naaic mv zeiz jauv gorx, mv zeiz Ging-Sou gorx, mbuo hiuv duqv naaic zunh jaav leiz nyei mienh. Yietc zungv oc, hnangv yie gorngv nor, mv gorngv nzengc jaav lorqc. Yietc zungv gorngv nzengc jaav lorqc, mv maaih dauh muangx oc, hiuv duqv jaav mi'aqv. Mv baac naaiv zunh jaav leiz mienh naaic dorh deix zien nyei daaih zorpc jienv. Weic naaiv daaih yiem wuov gitv lungh ndiev oc, Yo^han gorngv meih mbuo oix zuqc samx, weic zuqc maaih deix mienh samx mv cuotv. Naaiv mv lauh yaac aqc oc, ziangh hoc jiex mingh mv gengh lauh aac. Hnangv mbuo naaiv oc, jiex daaih 2000 lengh hnyangx nor, mbuo se daaih gorngv, O, naaic lauh gorx liuz mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac daaih, mbuo se daaih jiex dingh lauh deix oc. Mv baac naaiv naaic, Yesu caux jienv ninh mbuo yiem mv gengh lauh. Gong-zoh mbuo mbuox ninh mbuo Ging-Sou mv gengh lauh. Mingh mv gengh lauh hnangv, ninh mbuo za'naaic hnangv nor zuqc jaav nyei mienh daaih nduov zuqc ninh mbuo, ninh mbuo mv haih samx cuotv. Mouz laanh mienh buatc jiex mienh nyei oc, mbuo gorngv buatc mienh gorngv nyei, buatc mienh zoux nyei, buatc mienh caux nyei doic. Yie sienx gorngv mbuo duqv jiex weic zuqc yie duqv jiex nyei oc. Mv dauh mienh ninh gorngv ninh sienx Yesu nyei, haiz ninh mbuo gorngv nyei waac, buatc ninh mbuo caux nyei doic, buatc ninh mbuo zoux nyei sic, yiem mbuo ganh nyei hnyouv mbuo hnamv gorngv, Aa, dauh mienh gengh mbuoqc horngh gorngv, dauh mienh ndongc naaic mv haih samx. Sortv ninh sienx Yesu mienh yaac caux dauh mienh zoux naaic nyei sic. Ninh sienx Yesu mienh yaac caux dauh mienh, ninh sienx Yesu ninh yaac zoux nyungc sic, ninh sienx Yesu ninh hnangv nor gorngv. Mbuo hnamv zaaic oc, weic zuqc haaix nyungc oc, dauh mienh ndongc mv haih samx. Lengc jeiv mbuo buatc sienx Tin-Hungh mienh oc, sienx Yesu mienh aah, mv haih samx yaac mv haih simv, weic zuqc ninh mv hiuv duqv zien fai aav lamh zien nyei sic. Mbuo mv haih hiuv duqv, zorqv mbuo mv sienx zien nyei oc, mbuo mv hiuv duqv zien, mbuo mv haih sienx zien nyei. Oc, zien nyei, mbuo mv hiuv duqv zien nyei naaic, mbuo gengh mv haih simv zien nyei, jaav nyei sic, aav lamh zien nyei sic naaic gengh aqc duqv bun mbuo simv, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv. Yesu mienh oc, mbuo haih samx oc, mbuo haih simv aav lamh zien nyei sic. Matv^taai Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Matv^taai Sou 7 zaang 15 yiemc taux 16, Yesu gorngv, Oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc, beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv. Meih mbuo samx mangc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc hiuv duqv ninh mbuo. Mbuo haih samx duqv cuotv Tin-Hungh zoux nyei fai mienv zoux nyei oc, fai mbuo haih samx duqv cuotv mienh zoux nyei oc. Mv zeiz gorngv mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu oc. Ih zanc naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei nor, yie naaic gaax mbuo mingh haaix norm buoqc zaangc dorngx oc, hiuv duqv mingh dorngc buoqc zaangc dorngx, hiuv duqv ninh mbuo sienx dorngc nyei dorngx. Naaic da'yietv hnangv nor, Janx nyei fingx nor mbuo gorngv, Yie sienx Yesu nyei, naaic gaax mbuo haaix dauh? O, ninh mbuo gorngv ninh mingh norm dorngx, hiuv duqv gorngv, O, mingh naaic buoqc zaangc dorngx naaic, dorngc mv zeiz sienx dongh Ging-Sou nyei jiu-baang nor, mbuo hiuv duqv gorngv naaic ninh mbuo mingh dorngc mi'aqv. Mv baac ih jaax hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo gorngv, O, yie sienx Yesu nor. Mbuo gorngv Yesu hnangv nor mangc gaax, meih caux nyei mienh, meih zoux nyei sic, meih ziangh nyei maengc doix-diuc dongh Yesu gorngv nyei waac nyei fai? Zorngv zeiz hnangv nor meih mv sienx oc, meih mv sienx weic zuqc sienx naaic ninh mbuo zuqc ei. Mbuo haih samx duqv cuotv nyei haaix nyungc naaiv, naaic cing nyei mbuo, sienx Yesu nyei yietc nyungc mbiuv naaic haih samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien. Samx joux waac naaic gengh jienv gorx yiem mbuo nyei Janx nyei waac, mbuo mienh nyei waac naaic daaih gorngv samx nor, o, yie samx ganh deix mienh nor. Mv baac Janx nyei waac mv zeiz hnangv nor samx deix deix mienh. Naaiv samx naaic haih zaah, haih zaah liuz oc, weic zuqc meih zuqc maaih cih cunx ndorqc. Meih mv haih samx, zorqv meih mv maaih cih cunx ndorqc nyei aqv. Meih dorh haaix nyungc daaih zoux meih cih cunx ndorqc samx oc? Zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou daaih zoux meih cih cunx ndorqc. Liuz meih samx nyei nyungc tong Ging-Sou, meih hiuv duqv gorngv naaiv zuqc se Ging-Sou mi'aqv oc. Haaix nyungc mv zuqc nor, mbuo buatc taux gorngv doix-dekc taux Ging-Sou hiuv duqv mv zuqc mi'aqv. Samx naaic haih zaah liuz hiuv duqv dingc liuz ginv duqv zuqc. Samx naaic hnangv nor oc. Mbuo mv haih gorngv, o, yie samx mangc gaax meih liuz, guaih samx liuz yie ganh zoux dorngc aqv baac, yie ganh ginv dorngc baac mv zeiz. Samx nyei mienh naaic haih zaah liuz, haih hiuv liuz, haih ginv duqv zuqc yiem ninh mbuo maengc. Ginv zuqc fai ginv dorngc naaic yiem ninh mbuo samx duqv cuotv. Zorqv ninh mbuo mv haih samx duqv cuotv nor, ninh mbuo ginv dorngc mi'aqv. Weic zuqc deix mienh nor gorngv ninh mbuo sienx Yesu oc, yie mv haih samx duqv cuotv. Ninh mbuo sienx Yesu liuz guaih caux ninh mbuo mi'aqv. Weic zuqc naaic yie mv haih samx oc, weic zuqc yie mv zaah mangc liuz, yie mv hiuv duqv, yie mv ginv duqv zuqc. Naaic mv zeiz samx. Naaiv gorngv caux doic hnangv, zoux nyei sic, ziangh nyei maengc yaac fih hnangv nzengc. Naaiv bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, gengh cing nyei, ei Ging-Sou samx naaic. Mbuo zuqc samx nyei nyungc tov Ging-Sou aqv. Tin-Hungh nyei waac naaic zoux mbuo cih cunx ndorqc. Hnangv mbuo dangh mbu'ziex mienh nor, hnangv mbuo naetv m'zing nyei mienh nor, mbuo zuqc mangc nyungc-nyungc tong mbuo nyei mbu'ziex fai tong naaic. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc mangc nyungc-nyungc tong mbuo nyei Ging-Sou. Mv gunv gorngv mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nor, mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv sienx Yesu mienh hnangv nor ziangh, sienx Yesu mienh hnangv nor zoux yiem ninh mbuo maengc. Siang-yungz jiex daaih mienh hnangv nor zoux. Mbuo mangc gaax Gong-Zoh sou naaic, ninh mbuo sienx Yesu mienh ninh mbuo hnangv nor zoux. Naaic hnangv nor nyei, mv zeiz gorngv mbuo gorngv aqv. Sienx Yesu naaic mv zeiz mbuo gorngv aqv. Mbuo gorngv naaic mv zeiz mbiuv aqv. Mbuo mv haih gorngv yie sienx Yesu mienh nor naaic benx mbiuv nyei aqv. Mbiuv naaic zuqc gorngv naaiv mbuo hoqc nyei mbiuv naaic bun mbuo mangc duqv cing nyei. Naaiv naaic benx yietc nyungc nqaengc nyei mbiuv oc. Gorngv taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, gorngv mbuo haih samx duqv cuotv. Zorqv mbuo gengh mv haih samx aqv, haaix nyungc aqv baac, hnangv gorngv nor nziaaux daaih zuqc mbuo, mbiungc daaih zuqc mbuo nzengc, mbuo mv haih samx cuotv naaic. Maaih nyungc mbuo zaah gaax, yie gengh maaih Singx Lingh zoux gong yiem hnyouv bun yie haih zieqv duqv gorngv haih mbiuv nyei fai oc. Zien haih samx duqv tong Ging-Sou nyei mienh naaic, mv daan haih samx duqv zuqc fai aav lamh zuqc hnangv. Naaiv mbuo muangx longx deix mv joux waac oc. Mv daan gorngv mbuo haih samx duqv zuqc fai aav lamh zuqc hnangv, mv baac oc, mbuo zuqc mv daan gorngv zuqc fai dorngc nyei jauv naaic mv zeiz naaic, dorngc zuqc naaic hungh hec gorngv samx oc. Mv baac sienx Tin-Hungh mienh maaih Singx Lingh zoux gong nyei hnyouv naaic, samx duqv zuqc caux aav lamh zuqc nyei. Mv baac gauh jienv jiex naaic, oix zuqc samx mengh gorngv haaix nyungc jienv oc, haaix nyungc gauh jienv. Mv gunv gorngv i nyungc zungv longx nyei oc, i nyungc zungv longx nyei. Haih samx duqv gorngv longx nyei sic caux gauh longx nyei sic caux gauh longx jiex nyei sic, aengx caux gauh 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 longx jiex nyei sic. Hnangv Janx nyei waac gorngv nor, haih samx duqv cuotv naaic, mbuo zuqc hnangv nor samx. Zeiz nyei lorqc, yie hiuv duqv mv zeiz gorngv zuqc dorngc naaic hungh hec gorx, zuqc aav lamh dorngc, aav lamh zuqc nor yaac aengx gauh hungh hec deix. Mv baac se gorngv mbuo haih samx nyei mienh naaic, i nyungc oc, mbuo buatc taux yiem mbuo maengc. Hnangv nyungc zeiv oc, i nyungc yiem mbuo maengc, haaix nyungc gauh longx deix, haaix nyungc aengx gauh longx deix, haaix nyungc aengx gauh longx deix yiem mbuo nyei maengc naaic. Mbuo haih ginv taux naaic hnangv nor oc. Baulo yiem da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 21 taux 22 gorngv, oix zuqc seix mangc nyungc-nyungc longx nyei oix zuqc ei jienv zoux, nyungc-nyungc orqv nyei oix zuqc simv nqoi. Naaiv njaaux taux mbuo laanh laanh sienx Tin-Hungh mienh oc, oix zuqc haih samx, oix zuqc haih seix mangc, oix zuqc haih simv nqoi, oix zuqc haih ginv longx nyei. Naaiv naaic bun mbuo nyei, naaiv mbuo nyei gong oc. Mv daan gorngv samx zuqc, aav lamh zuqc. Mv baac samx mangc gaax i nyungc zuqc nyei, mv baac haaix nyungc gauh jienv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic maaih camv nyei longx nyei oc, mbuo zoux naaic mv dorngc. Hnangv mbuo nyei ziangh hoc naaic, mbuo maaih ziangh hoc naaic, mbuo mingh wuov jiex ndoqv naaic mv dorngc oc. Mv baac mbuo doqc Ging-Sou naaic gauh yaauc deix. Mbuo mingh zoux ziex nyungc naaic, naaiv jienv nyei bun mbuo hnangv nor nyei. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mengh nyei njaaux taux mbuo naaic hnangv nor, haih samx nyei mienh hnangv nor, haih longc duqv horpc ninh mbuo ziangh hoc yiem ninh mbuo maengc, weic zuqc ziangh hoc naaic nangv jienv njiec yiem ninh mbuo maengc. Mbuo nyei ziangh hoc naaic nangv gorx yiem naaiv naaic. Se gorngv mbuo taux setv mueiz yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo feix duqv haaix nyungc oc? Hnangv yie gorngv, mbuo longc ziangh hoc yietc norm buoqc zaangc zoux ziex nyungc camv gorx, buoqc zaangc Tin-Hungh naaic yietc dimv i dimv naaic, mbuo gengh haih longc duqv horpc ziangh hoc nyei fai? Yo^han ninh hnangv naaiv gorngv oc. Da'yietv Yo^han Sou da'4 zaang da'1 taux ninh gorngv, mengh nyei mbuox taux sienx Tin-Hungh mienh, mbuo oix zuqc samx, oix zuqc seix, oix zuqc zaah. Yiem mbuo maengc hnangv nor, mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, mv baac mv duqv sienx ninh mbuo. Oix zuqc seix mangc gaax gengh maaih mv maaih oc. Mbuo buatc jaav nyei mienh nor, ninh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, Tin-Hungh gorngv naaiv mbuox ninh mbuo, Tin-Hungh gorngv naaiv mbuox ninh mbuo oc. Ninh gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo haiz gorngv, o, dauh mienh naaic sienx Tin-Hungh longx gox. Meih sienx Tin-Hungh longx gorngv nor, meih ei jienv Ging-Sou oc. Ei Ging-Sou nyei waac naaic bun cing gorngv sienx longx naaic hnangv nor. Mbuo mienh, Iu-Mienh nyei fingx naaic, sienx longx naaic mienh gorngv hnangv oc. M'dauh mienh naaic maaih sienx fim haic, ninh hnangv nor maaih sienx fim hnangv nor, ninh hnangv nor sienx longx. Ninh ei Ging-Sou nyei waac ziangh, ei Ging-Sou waac zoux fai oc. Yietc mouh se ei jienv Ging-Sou naaic sienx longx dongh naaic oc. Mv zeiz ninh mbuo gorngv, mv zeiz mienh gorngv, mv zeiz zoux beih zaangc mienh buatc nyei. Mv baac ninh mbuo ganh nyei buonv-deic maengc, ninh mbuo hnangv nor gan longx Tin-Hungh yiem ninh mbuo maengc. Naaiv bun mbuo mangc taux i dauh mienh mbuo jangx deix haac. Maaih dauh mienh, mienh gorngv dauh lov naaic sienx longx gorngv nyei mienh. Maaih dauh lov, maaih dauh mienh gorngv mienh waaic mienh. Nzunc hnoi ninh mbuo i dauh mingh juangc jienv daux gaux oc. Maaih dauh gorngv, O Ziouv aah, yie daaih zei yietc norm buoqc zaangc zei i nzunc, yie daaih ziepc gouv i gouv fongc horc, yie daaih hnangv nor hnangv nor hnangv nor, saauv duqv ninh zoux longx sic. Maaih dauh gorngv, Yie mienh waaic mienh, mv puix duqv Ziouv. Yie zoux waaic nyei mienh. I dauh mienh daux gaux liuz cuotv mingh, haaix dauh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv? Dongh zieqv duqv ganh oc, dongh ninh ganh ziangh yiem buonv-deic maengc, ninh nyei maengc dorh ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh, ei Tin-Hungh nyei mienh zoux horpc. Mienh ga'nyiec mienh mangc nor, Faa^li^si mienh dauh naaic, o, gan longx haic, ninh zoux nyei sic longx haic. Beih zaangc oc. Mv baac mienh mangc, Tin-Hungh mangc taux hnyouv oc, mbuo buatc taux haaix dauh horpc. Yo^han Sou ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo oix zuqc samx duqv cuotv mienh gorngv ninh mbuo maaih nyei naaic, mv zeiz gorngv oc ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Ninh gorngv, O, yie sienx Yesu oc. Meih sienx Yesu meih mv haih baamz jienv zuiz mingh aqv. Naaiv naaic Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc. Yiem da'yietv Yo^han Sou mv buonv sou naaiv da'faam zaang naaic, mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Se gorngv mbuo baamz jienv zuiz mingh naaic, mbuo mv haih benx sienx Yesu mienh. Ging-Sou ninh gorngv jienv naaic mengh oc. Se gorngv meih gorngv meih sienx Yesu naaic, meih gengh mv haih baamz jienv zuiz. Cuotv liuz oc, meih baamz jienv zuiz mingh nor, Tin-Hungh ndongc haaix mborqv njaaux ziangx meih yiem meih maengc naaic hnangv nor, weic zuqc Ging-Sou naaic hnangv njaaux taux. Yaac fih hnangv nyei oc, sienx Yesu mienh meih gorngv sienx Yesu njien-youh mv zuqc buangh hnyouv, mv zeiz oc. Haaix dauh sienx Yesu mienh, zien sienx Yesu mienh zuqc buangh zuqc kouv naaic naaiv baamh gen. Gan longx Tin-Hungh mienh zuqc mienh ging borqc, zuqc mienv ging borqc. Se gorngv meih zungv zoux waaic zuangv mienv oc, mienv hnangv daaih hoic meih. Mv baac meih zoux gan longx Tin-Hungh, zoux horpc Tin-Hungh, mienv cingx daaih daaih hoic meih. Ei Ging-Sou njaaux naaic hnangv nor oc. Mv baac ei baamh mienh mangc nor, O, meih sienx Yesu naaiv daaih mv zuqc buangh zuqc haaix nyungc lorqc, daaih njien-youh mi'aqv, mv zuqc haaix nyungc aqv, meih buangh zuqc haaix nyungc nor daaih meih maaih nyungc sic saah. Daaux nzuonx lorqc, se gorngv meih nyei maengc oc, mv maaih dauh mienh ging borqc meih, mv maaih dauh haaix nyungc gorngv taux meih, meih zuqc zaah mangc gaax meih gengh gan longx Tin-Hungh nyei fai. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh gan longx Tin-Hungh nyei mienh, wuov dauh zuqc mienh ging borqc. Yie nyei maengc yie gorngv, se gorngv yie lauh deix mv haiz mienh sing haaix nyungc taux yie zoux nyei sic fai gorngv haaix nyungc nor, yie gorngv, Maiv daaih yie zoux nyungc mv zuqc. Yie mv haiz gorngv haaix dauh mienh nzorng deix yie fai weic haaix nyungc fai daaih maaih nyungc mv zuqc. Yie nyei maengc daaih yie mv gan Tin-Hungh, liuz mv zoux dang, aengx zuqc douh yiem hmuangx nyei daaih mv zuqc. Yie mv zeiz maaih hnyouv baac baac zoux hoic mienh fai zoux daaih bun mienh zuqc haaix nyungc. Mv baac se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv Yesu dunh yunh mienh zorqv ninh ding daic oc, mbuo zuiz-mienh nor ndongc haaix mbuo zoux naaic mienh ndongc haaix maaih nyungc mv horpc nyei. Mv baac se gorngv mbuo naaic mv haiz maaih haaix nyungc ging borqc nor, maaih nyungc mv horpc yiem mbuo nyei maengc. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, Ging-Sou njaaux nyei mienh hnangv nor. Mv zeiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, haaix dauh caux mbuo horpc nzengc, daaih haaix nyungc a'hneiv nzengc mbuo. Mienh hnangv naaiv haih yiem hmuangx naaiv haih horpc meih yiem njang nyei jauv? Mv haih oc. Yie caux haaix dauh horpc nzengc, meih hnangv naaiv haih hnangv nor, meih yiem njang naaiv caux horpc hmuangx nyei dorngx horpc? Mv haih. Maaih cong-mengh haih samx duqv cuotv oc, zien caux aav lamh zien oc, zuqc fai dorngc, longx fai ciouv. Naaiv oc, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh waac naaiv gengh jienv gorqv. Tin-Hungh nyei waac naaic zoux mbuo cih cunx ndorqc. Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh aeqv, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh waac, oix zuqc hnamv Tin-Hungh waac, oix zuqc ei Tin-Hungh waac. Yie mv haih gorngv duqv ndongc haaix, mv haih nor tov, mv haih nor yuoqc, mv haih nor kuinx gorngv heuc mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hoqc Ging-Sou. Ging-Sou ninh gorngv lungh ndiev jiex nzengc, mv baac yietc diemv Tin-Hungh nyei waac mv jiex. Hnangv nor nor naaic funx jaaix jiex jienv jiex oc. Lungh ndiev jiex nzengc mv baac Tin-Hungh waac liuz mv jiex naaic, mbuo nyei maengc longc hoqc naaic aqv. Sorng mbuo mv hoqc duqv haaix nyungc oc. Yiem naaiv baamh gen maaih deix mienh gorngv, yie daaih hoqc mv duqv haaix nyungc. Hnangv nor meih nyei maengc zoqc zoqc hoqc Tin-Hungh nyei waac, meih hoqc jaaix jiex wuov nyungc yiem naaiv lungh ndiev oc. Mbuo buatc domh butv-zoih mienh naaiv lungh ndiev oc, daic liuz ziangx mi'aqv, mienh jangx mv duqv. Mv baac mbuo buatc taux hoqc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mv gunv gorngv ziex cin hnyangx, mbuo corc jangx taux ninh mbuo nyei maengc. Hnangv nor mbuo nyei maengc naaic zoqc zoqc hoqc taux Tin-Hungh nyei waac, hoqc hiuv zien leiz, zien Tin-Hungh nyei waac bun mbuo hiuv duqv haih samx duqv cuotv jaav nyei. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo mv haih sienx Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc mbuo hoqc Tin-Hungh waac oc? Mbuo hiuv Tin-Hungh waac weic bun mbuo haih sienx, bun mbuo haih hiuv aqv. Tin-Hungh oix mbuo hiuv ninh, bun mbuo hiuv ninh tong taux ninh nyei waac Ging-Sou. Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, se gorngv mbuo haaix dauh qiemx zuqc cong-mengh, mbuo zuqc tov Tin-Hungh oc, Tin-Hungh oix bun cong-mengh mbuo. Naaiv gengh jienv gorngv mbuo mangc taux yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo laanh laanh sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo zuqc tov Tin-Hungh bun mbuo maaih cong-mengh, haih hiuv duqv, haih samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien yiem naaiv seix zaangc, weic zuqc maaih ziex nyungc jaav gorx oc. Da'nyeic nyungc oc, bun mbuo mangc taux oc, samx cuotv mienv zoux nyei gong. Maaih mienh camv nyei cuotv mingh zunh jaav leiz ei mienv oc, mv baac longc Tin-Hungh nyei mbuox. Naaiv naaic mv zeiz yiem ih jaax hnoi, yiem wuov gitv lungh ndiev gong-zoh mbuo gorngv oc, ih jaax hnoi maaih nyei. Mingh zunh jaav leiz longc Yesu nyei mbuox. Hnangv nor, Yo^han ninh donv oc, yie hnamv nyei gorx-youz aac, mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh maiv dungx sienx. Mv baac oix zuqc seix mangc gaax ninh mbuo maaih naaic yiem Tin-Hungh zeix fai mv zeiz. Hnangv nor mbuo hnangv nor seix, mbuo hnangv nor seix oc, mienv longc mienh njaaux jaav leiz, mienh nduov ziex doic mienh njaaux jaav nzengc naaic, maiv haaix dauh sienx mv baac zorpc jienv deix. Mbuo buatc dauh mienh aah, ninh nyei maengc mv doix-diuc Ging-Sou, ninh njaaux nyei naaic maaih camv gorngv mv zuqc, mv baac mbuo buatc maaih deix mienh daaih mv haih samx duqv cuotv. Mbuo oix mangc duqv cing jiex nor, mbuo mangc duqv hnangv Facebook doic wuov, mbuo buatc duqv mi'aqv. Mbuo buatc mv deix mienh haaix nyungc doic gauh zorpc nzengc. Maaih deix doic naaic haaix nyungc baac sienx jaav sienx zien, haaix nyungc baac goiv zipv daaih zoux doic, nduov mv hiuv duqv samx loh. Jaav nyei leiz daaih mingh taux daaih zorpc, zorpc jienv mbuo nyei sic daaih zorpc nzengc, mv hiuv duqv zien, mv hiuv duqv jaav nyei, ninh mv haih samx cuotv. Mbuo mangc jaa-sic mbuo hiuv duqv, mbuo mangc mienh caux doic mbuo hiuv duqv oc, ninh mv haih samx duqv cuotv, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv zien. Mv hiuv duqv zien aah, mv haih samx jaav nyei. Lengc jeiv dongh aav lamh zien nyei naaic gauh fatv mv haih camx. Mienv ninh longc njaaux jaav leiz mienh oc, nduov doic jiex doic. Njaaux jaav leiz mienh naaic ninh mv njaaux jaav nzengc, mv baac ninh njaaux jaav nyei zorpc jienv zien nyei. Mienv nduov mienh oc, cai Ziouv nyei waac. Weic naaiv oc, weic zuqc jaav leiz mienh naaic ninh njaaux naaic ninh oix mienh cai Tin-Hungh nyei waac. Doix-doix mienh hnangv nor, Ging-Sou hnangv nor gorngv lorqc, mv baac mbuo haiz mienh gorngv oc, mbuo mienh nyei fingx hnangv nor gorngv oc, mv maaih mv baac oc. Dauh doix mienh mv baac liuz, mbuo se daaih mouz doic mienh zuqc daic weic zuqc ninh mbuo. Tin-Hungh gorngv heuc mv duqv nyanc mv zungh biouv. Hiuv duqv naaic hnangv nor daaih zeiz oc, haaix zungv nzueic nyei, mv zungh biouv yiem naaiv naaiv bun muangx waac. Mv baac hnangv nor dauh doix mienh ginv nyanc mv muangx Tin-Hungh waac. Mienv gorngv mbuox ninh mbuo, mv daic saah, nyanc duqv nyei lorqc, daaih Tin-Hungh mv oix bun meih hiuv duqv zuqc hiuv duqv dorngc. Yiem ih jaax hnoi mienv fih hnangv nyei dorh daaih nduov mbuo oc. Zoux duqv nyei saah? Naaic ninh mbuo Ging-Sou hnangv nor gorngv, mv baac mbuo zoux duqv nyei saah? Tin-Hungh gorngv mbuo heuc mbuo mv duqv zoux naaic, mv baac mbuo zoux duqv nyei saah? Naaiv mbuo buatc taux doix-doix daaih dorh naaiv daaih nduov mbuo. Mienv naaic hnangv nor zoux oc. Mienv naaic nduov mbuo m'zing buatc hnyouv hanc nyei, buoz-zaux zoux nyei. Mv deix buo nyungc naaiv doix-doix mienv dorh daaih nduov, doix-doix mienh ndorpc taux mv norm. Naaiv naaic yie gorngv taux hnangv zaeng zinh ndaangc nor mbuo zaeng wuov, zaeng koux nor. Ging-Sou gorngv norqc buatc mienh zaeng norqc zungv mv zuqc, mv zuqc. Zinh ndaangc yie zaeng norqc koux naaic, norqc mangc jienv meih buoz an norm mbeix loc nor, ninh zungv mv daaih nyanc mi'aqv. Mv baac mbuo baamh mienh oc, buatc koux mienv hnangv nor zaeng koux daaih, mv baac mbuo zuqc hiuv caaiv zuqc. Naaiv oc, Yo^han ninh donv taux zien sienx Yesu nyei mienh oc, heuc mbuo maiv dungx dorh Tin-Hungh mbuox mbuo oc, deix naaiv dorh Tin-Hungh nyei zien leiz daaih oc. Mbuo hiuv duqv zien leiz mienh mv dungx bun mienh dorh dongh jaav daaih nduov zuqc mbuo. Naaiv yie gorngv mbuo mv maaih haaix dauh dorh jienv ga'naaiv doc daaih zouv oc, hnangv mbuo zouv hnaangx nyanc nor. Yie zouv daaih yie baac an jienv ga'naaiv doc heuc meih nyanc nor, mv maaih haaix dauh nyanc. Mv baac mbuo haiz mienh camv nyei oc, zuqc nyanc zuqc mienh doc weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv. I diuc oc, weic zuqc ninh mbuo mv haih samx, fai mienh nduov ninh mbuo, ninh mbuo mv hiuv duqv. Mbuo buatc taux zuqc doc naaic hnangv nor yaac mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh mienh naaic hnangv nor, zuqc doc zuqc jaav leiz, aav lamh jaav naaic ninh mbuo mv hiuv duqv, ninh mbuo mv samx, ninh mbuo mv guen, zuqc doc liuz. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou nor, mienh zuqc doc taux pou-tong doc nor, deix baav ndie haih jaiv nyei oc. Mv baac yiem naaiv zuqc jaav leiz daaih doc nor camv nyei oc, mbuo buatc taux oc, ninh mbuo mv haih jaiv oc. Mbuo buatc camv nyei zuqc jaav leiz mienh nduov nor, ninh mbuo mingh jaav nyei jauv mi'aqv. Ging-Sou, mbuo mangc jienv, mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo, mbuo hnangv nor samx, mv baac ninh gorngv haaix dauh maiv nyiemc Yesu, wuov dauh maiv maaih Tin-Hungh daaih nyei Singx Lingh. Da'yietv nyungc oc, ninh mbuo nyiemc Yesu fai mv nyiemc Yesu. Yesu naaic zoux haaix nyungc oc? Yesu zoux haaix nyungc bun ninh mbuo zoux ziouv fai? Hnangv nor zunh jaav leiz mienh naaic, mv gunv gorngv ninh mbuo gorngv Yesu zoux ziouv, mv baac ninh mbuo mv mbuoqc Yesu. Ninh mbuo mv ei Yesu nyei waac zoux, mv ei Yesu waac ziangh yiem ninh mbuo maengc. Mbuo mangc mouz laanh mienh zunh jaav leiz mienh hnangv nor. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo zunh Yesu nyei lorqc, mv baac ninh mbuo mv mbuoqc Yesu nyei waac dangh. Ninh mbuo zoux nyei sic mv doix-dekc Yesu nyei waac. Mbuo mangc duqv cing nyei, mouz laanh dongh mbuo hiuv duqv, dongh mbuo hiuv duqv gorngv zunh jaav jauv mienh. Mbuo buatc mv daan hnangv oc, ninh gorngv wuov deix zunh jaav leiz mienh ninh mbuo guei baamh gen da'nyeic nyungc oc. Zunh jaav mienh naaic, mv daan gorngv ninh mbuo mv mbuoqc Yesu oc, mv baac ninh mbuo guei baamh gen. Mbuo buatc mv nyungc mienh oc, ninh mbuo nyei maengc naaic caaiv jienv i bung. Hnangv mbuo mienh loz-hnoi zoux lingh nor, caaiv i bung lingh jaang fai ndeic nyei jaang kaex jienv buoz, baamh gen nyei jauv caaiv, Tin-Hungh nyei jauv caaiv. Mv nyungc mienh naaiv ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nor, mv baac ninh mbuo zoux naaic baamh gen nyei jauv caux baamh gen mienh ninh mbuo zoux daaih fih hnangv nyei, mbuo mangc mv hiuv ganh nyungc. Caux Yesu mienh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, mangc mv hiuv ganh nyungc, mv maaih nyungc oc. Mv baac Yesu gorngv, haaix dauh oix gan yie, wuov dauh zuqc siev jienv ninh ganh maengc, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax. Maaih eix leiz gorngv sienx Yesu mienh aah, meih mv haih ndaamv-jauv ndaamv-jung ndaamv-sienx deix, sienx deix Tin-Hungh, guei deix baamh gen, guei deix baamh gen sienx Tin-Hungh, zorpc deix mv deix, zorpc deix mv nyungc, zorpc deix mv nyungc, mv haih hnangv nor. Naaiv mbuo buatc taux mengh nyei ninh gorngv guei baamh gen. Weic naaiv ninh mbuo kungx gorngv baamh gen jauv-louc hnangv, baamh mienh yaac oix muangx. Mbuo buatc naaiv naaic, mv yiemc Ging-Sou naaiv horpc zuqc mouz laanh sienx Yesu mienh oix zuqc jangx jienv yiemc Ging-Sou. Guei baamh gen nyei mienh dorh baamh gen nyei jauv-louc daaih gorngv oc. Mbuo buatc, o, dorh ziex nyungc dauh mienh guei ga'naaiv baamh gen jauv, dorh baamh gen daaih jauv gorngv oc. Mv baac yaac maaih mienh ninh mbuo ndaam mengh sienx Tin-Hungh mienh oix muangx nyungc mienh nyei. Ninh mbuo hnyouv naaic ninh mbuo hiuv duqv dorngc nyei oc, mv baac ninh mbuo oix muangx nyungc mienh nyei. Ging-Sou ninh gorngv taux naaiv hnangv nor nyei, baamh mienh yaac oix muangx ninh mbuo. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'hmz yiemc. Cross Point jiu-baang oc, mbuo zuqc zuotc Mbe^li^o jiu-baang. Mbe^li^o jiu-baang nyei zingh jiu-baang naaic ninh mbuo jorm hnyouv muangx doz yaac dorh Ging-Sou daaih zaah mangc. Naaiv mbuo hiuv duqv haaix dauh zunh nyei? Baulo zunh oc. Baulo naaic mbuo buatc ninh jiex jauv naaic mienh muoqv zuqc ninh lui baengc longx nzengc oc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh longc ninh zoux mbuoqc horngh sic, ninh buatc da'faam nzangh tin-dorngh oc. Naaiv Baulo oc, ninh zunh nor, hov norm laangz baac maaih deix laangz naaic mv hiuv duqv zien, mv hiuv duqv jaav, ninh mingh taux zunh oc, maaih deix mienh corc lorz qangx daaih zong ninh, oix daix ninh, mv oix muangx zien leiz oc. Mv baac ninh mingh taux norm laangz, Baulo gorngv, yie mingh taux norm laangz, norm laangz nyei mienh, norm zingh nyei mienh ganh nyungc haic, mv hnangv wuov deix zungv zingh nyei mienh. Norm zingh nyei mienh naaic ninh mbuo jorm hnyouv muangx doz, ninh mbuo yaac zaah dongh yie njaaux nyei waac, mangc gaax doix Ging-Sou fai mv doix. Liuz nzuonx mingh ninh mbuo zaah liuz buatc doix Ging-Sou nyei, ninh mbuo ei jienv zoux. Fiev cuotv daaih bun mbuo zuotc oc, Gong-Zoh Sou. Mbuo Cross Point naaiv mbuo horpc zuqc zuotc mv nyungc jiu-baang. Mbuo mv zeiz zuotc mienh nyei jiu-baang, mv baac mbuo zuotc Mbe^li^o jiu-baang dongh wuov gan longx Tin-Hungh. Mv zeiz muangx zunh jaav leiz mienh zunh, mv zuqc muangx guei baamh gen nyei mienh gorngv, dongh guei baamh mienh gorngv nyei waac, gorngv baamh gen nyei jauv oc. Mv baac mbuo daaux nzuonx mbuo zuqc zuotc dongh Mbe^li^o jiu-baang. Mbuo zuqc haih samx duqv cuotv oc, mienh njaaux. Yiem naaiv naaiv njaaux naaiv mv gunv haaix dauh njaaux baac ih hnoi mbuo nzuonx mingh oc, mbuo zuqc mangc. Mbuo dorh deix Ging-Sou daaih mangc, mbuo bungx daaih mangc nzunc, mbuo zaah deix Ging-Sou, mbuo muangx gaax Ging-Sou nyei waac, dongh porv nyei waac, mangc gaax doix mv doix Ging-Sou. Mbuo mv zeiz gorngv, o, naaic haiz ninh gorngv liuz mv haiz jiex hnangv nor, ninh nzuonx mingh mbuo ganh zaah mangc liuz, corc buatc Ging-Sou hnangv nor nyei, mbuo zuqc ei jienv zoux yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor, kungx Ziouv nyei waac hnangv haih bun mienh haih samx duqv cuotv. Mbuo mv hiuv duqv zien leiz naaic, mv haih samx duqv cuotv aav lamh zien nyei. Kungx Ziouv nyei waac bun mbuo haih samx duqv cuotv, hiuv duqv Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac, hnamv Ziouv nyei waac mienh haih simv nqoi dongh aav lamh zien nyei jauv, yaac simv nqoi dongh sienx jaav nyei mienh. Naaiv hnangv nor mbuo buatc ih jaax hnoi mbuo buatc ndaam mengh sienx Yesu nor, haaix nyungc zorpc nzengc lorqc, mv gunv oc. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv maaih deix mienh mbuo laaic gorngv sienx Yesu mienh naaic gauh camv wuov guanh. Ninh gorngv mbuo naaic zoqc haac, sienx Yesu mienh naaic zoqc haac. Weic zuqc ninh mv doqc Ging-Sou nyei mienh oc. Doqc Ging-Sou mienh naaic ninh hnangv nor gorngv oc, mingh tin-dorngh nyei jauv naaic, jangv wuov kuaaiv jauv fai oc, jangv wuov diuh jauv, mienh camv yangh diuh jauv fai oc? Mv zeiz. Doqc Ging-Sou mienh ninh gorngv mingh tin-dorngh wuov diuh jauv naaic hepc haic. Mv diuh jauv naaiv aqc duqv yangh nyei. Lorz buatc mv diuh jauv mienh yaac zoqc. Mv baac mingh deic nyuoqc wuov diuh jauv yaac jangv, mienh camv yaac yangh wuov diuh jauv yaac hungh heic nyei yangh. Yesu ganh hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo fungc gorngv, o, mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc benx dongh camv nyei wuov guanh mienh. Mv maaih hnoi oc, yiem naaiv lungh ndiev mv maaih hnoi sienx Tin-Hungh mienh benx gauh camv wuov guanh. Yaac mv maaih hnoi gorngv yiem mbuo laangz naaic sienx Tin-Hungh mienh gauh camv jiex mv sienx nyei mienh. Cuotv liuz mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo yietc zungv biaux mingh zunv yietc norm laangz daaih liuz mv maaih diuh nyungc mienh nor mbuo gauh camv hnangv. Mv baac se gorngv mbuo yiem naaiv baamh gen nyei mienh aah, mbuo mv maaih hnoi gauh camv. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac mengh nyei njaaux taux mbuo. Weic naaiv mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei mienh oc, mbuo zuqc mangc Ging-Sou nyei waac naaic, mbuo zuqc mangc duqv tong naaic hnangv nor. Baulo gorngv taux oc, zoux jaav gong-zoh nyei mienh mbuox taux Ko^lin^to Zingh ninh hnangv naaiv gorngv, mv deix jaav gong-zoh mienh ninh mbuo daaih taux ninh hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo zoux nyei gong kungx nduov mienh hnangv. Ninh mbuo yaac goiv nyungc zeiv zoux hnangv Giduc nyei gong-zoh. Ninh mbuo mv baac maiv zeiz mbuoqc, ninh mbuo mv zoux mbuoqc horngh sic, liemh Saadaan yaac haih goiv nyungc zeiv zoux hnangv njang-laangc nyei fin-mienh. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 11 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc gorngv, jaav nyei mienh ninh mbuo oix zoux daaih hnangv deix zien nyei. Mv baac weic zuqc mienv oc zoux ninh mbuo ziouv oc, mv zeiz Yesu zoux ninh mbuo ziouv. Ninh mbuo haih zoux nyungc baav hnangv sienx Tin-Hungh mienh nyei, mv baac ninh mbuo mv haih zoux duqv lauh. Naaiv mbuo buatc taux sienx jaav nyei mienh fai oc, naaiv zaih dangh Ziouv zanc hnangv ngaengc cuotv aqv, mv haih diev duqv lauh. Yiem Gaa^laa^tie Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc Mingh taux da'betv yiemc Baulo ninh hnangv naaiv gorngv taux norm jiu-baang oc, naaiv benx hemx nyei waac. Ninh gorngv, Yie mbuoqc horngh haic meih mbuo, guangc longc Giduc nyei en heuc meih mbuo daaih wuov dauh ndongc naaic siepv, aengx mingh gan ganh nyungc kuv fienx, zungv maiv maaih ganh nyungc kuv fienx. Yie hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc maiv maaih, ninh gorngv weic zuqc maaih deix mienh, ninh gorngv maaih deix mienh jiuv lunc meih mbuo, yaac oix goiv pien Giduc nyei kuv fienx. Maiv gunv ninh mbuo yiem tin-dorngh daaih fai fin-mienh zunh ganh nyungc kuv fienx, maiv hnangv yie mbuo zunh nyei kuv fienx, bun ninh zuqc zioux aqv. Mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv oc, zuqc zioux naaic ndortv deic nyuoqc nyei. Baulo gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Zuqc zioux nyei mienh zuqc ndortv deic nyuoqc oc. Mbuo buatc taux naaiv naaic yiem Janx nyei Ging-Sou naaic zuqc zioux nyei mienh zuqc ndortv deic nyuoqc. Baulo ninh gorngv haaix dauh zunh jaav leiz mienh bun dauh ndortv deic nyuoqc. Hnangv nor mbuo njaaux doz nyei mienh aeqv, zoux haaix nyungc ga'naaiv, meih zoux nyungc gorngv daaih dongh mv zeiz bun mienh oix muangx nyei, dongh mbuox mienh, mienh oix hiuv nyei oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh baac zunh jaav leiz mienh, wuov dauh zuqc ndortv deic nyuoqc. Ging-Sou hnangv nor gorngv oc. Hnangv nor meih dorh jiu-baang mienh, meih njaaux Ging-Sou mienh, meih fungc oix gorngv jaav leiz, oix gorngv daaih bun mienh oix muangx nyei, pienx aaux Ging-Sou? Mv haih oc. Meih nzauh jienv ndortv deic nyuoqc. Naaiv jienv gorx, zorqv mbuo mangc yiemc Ging-Sou naaiv gengh jienv gorx nyei. Maaih camv nyei sienx Tin-Hungh mienh gorngv, O, dauh lov longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx leiz duqv njoux meih loh, mingh tin-dorngh meih loh. Mbuo ziangh nyei maengc mv doix diuc Tin-Hungh mv baac qiex dangx gorngv mingh tin-dorngh meih loh. Yie gorngv mbuox mbuo, cuotv liuz Tin-Hungh maiv daaih hiuv duqv dauh mienh. Mv baac zorqv mbuo buatc ninh ziangh ninh nyei maengc doix diuc dongh ninh sienx nyei, mbuo hiuv duqv gorngv Ging-Sou Yesu laengz jienv nyei. Mv baac zorqv ninh ziangh ninh nyei maengc mv doix diuc dongh ninh sienx nyei, mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv ninh gengh zien sienx, weic zuqc mv maaih goiv yienc nyei maengc, mv maaih mbiuv gorngv ninh sienx Yesu nyei mienh. Mienh gorngv ninh mbuo zoux Yesu nyei bou, zoux Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc hapc samx duqv cuotv nyei. Mienh hnangv nor gorngv naaic, mv zeiz gorngv, O, dauh mienh sienx Yesu. Meih sienx Yesu meih daaih naaiv zoux haaix nyungc? Naaiv mbuo zuqc hiuv duqv naaic nyei. Sienx Yesu mienh meih mv haih baamz zuiz. Zorqv meih sienx Yesu mienh oc, maaih ziex dauh mbuo buatc taux ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu mienh, mv baac ninh mbuo ziangh ninh mbuo maengc mv zeiz dongh Ging-Sou wuov dauh Yesu. Mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo sienx naaic haaix nyungc Yesu oc. Mv baac dongh zien wuov dauh Yesu yiem naaiv Ging-Sou wuov dauh naaic, meih mv haih baamz jienv zuiz mingh. Dorh Tin-Hungh nyei waac daaih mbuo buatc taux daaih beiv daaih mangc taux naaic mbuo buatc cing nyei. Maaih mienh ndaam mengh sienx Yesu mv baac njaaux jaav leiz. Ninh mbuo gorngv naaic Singx Lingh zoux daaih. Mbuo buatc taux mingh taux ndaauv baac ih zanc yie haaix norm deic-bung baac, yie haaix norm laangz baac mbuo haiz taux aqv. Maaih mienh njaaux jaav, maaih gorngv naaic Tin-Hungh nyei waac. Zinh ndaangc dorh mienv nyei mbuox daaih gorngv, ih zanc dorh Tin-Hungh mbuox daaih gorngv. Zinh ndaangc zoux mienv, ih zanc zoux Tin-Hungh. Mv zeiz Ging-Sou njaaux nyei jauv oc. Ging-Sou njaaux jauv naaic mbuo mangc gaax, Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ging-Sou mv hnangv nor gorngv mbuo mv duqv gorngv taux, mv duqv dorh daaih zoux aqv. Mv zeiz hnangv maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih nor, zinh ndaangc mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh, mienh haaix ndau zuqc houv dangh nyunc. Ih zanc nor mv gaengh sienx, ih zanc naaiv sienx liuz Tin-Hungh nor, mienh haaix ndau zuqc zoux norm leiz. Zinh ndaangc nor buangh zuqc haaix nyungc nqorngv mun fai oc, zuqc zoux dangh sipv dangh haaix nyungc. Ih zanc nor nqorngv mun nor zuqc zoux norm leiz baaix. Mv goiv yienc nyei dangh oc, da'hnangv sienx loz-hnoi mienv nyei jauv nor hnangv. Mv baac zorqv mbuo buatc Ging-Sou oc, haaix dauh butv baengc, zuqc nor zoux, haaix dauh butv baengc ninh ganh daux gaux. Daux gaux liuz, nyiemc ninh ganh zuiz liuz, heuc jiu-baang mienh gox mingh daux gaux. Ging-Sou ninh hnangv nor njaaux taux oc, mv zeiz gorngv mingh zoux norm leiz. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh zuqc sienx ei Ging-Sou, mv zeiz hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, maaih camv gorx zinh ndaangc mbuo duqv gu'nguaaz daaih oc, mbuo zuqc dorh mingh tim dangh mienv. Ih zanc mbuo duqv gu'nguaaz daaih, mbuo zuqc dorh mingh fungx daaih bun Tin-Hungh. Mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo buatc maaih jiex naaic aqv. Mv maaih jiex hnangv nor mbuo goiv zoux cingx, weic zuqc mbuo sienx mienv nyei mienh mbuo daaih mv yienc. Mbuo mv zeiz sienx Yesu wuov dauh Ging-Sou oc. Mbuo sienx mienv zinh ndaangc mbuo hnangv nor zoux, ih zanc mbuo hnangv nor zoux. Zinh ndaangc mbuo zoux mienv, ih zanc mbuo zoux Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz sienx Ging-Sou daaih Yesu. Naaiv naaic sienx Yesu naaic ganh nyungc nyei oc. Sienx Ging-Sou naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv mbuo buatc nyei haac, maaih dauh mienh zaah Ging-Sou nyei mienh, Faa^li^si mienh, mingh lorz Yesu oc. Yesu gorngv mbuox ninh oix zuqc siang-yungz jiex daaih. Ninh gorngv, Hnangv nor siang-yungz jiex daaih? Mbuo gox nzengc hnangv nor siang-yungz oc. Yesu gorngv, Meih zoux njaaux leiz nyei mienh niaa, meih corc mv hiuv duqv. Maaih camv gorngv mbuo sienx Yesu mienh niaa, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh niaa, mbuo corc mv hiuv duqv gorngv hnangv nor gengh zien sienx Yesu. Naaiv gengh zien gorngv mbuo mangc taux naaiv, maaih mienh ndaam mengh sienx Yesu, mv baac njaaux jaav leiz. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, 2 Bide Sou 2 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc gorngv, Zinh ndaangc yiem I^saa^laa^en Mienh mbu'ndongx maaih jaav douc waac mienh, fih hnangv nyei maaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng oix yiem meih mbuo mbu'ndongx. Ninh mbuo oix bingx jienv dorh haih bun mienh zuqc mietc nyei jaav leiz daaih njaaux. Mbuo laaic duqv gorngv mienh, mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo sienx Yesu daaih duqv Tin-Hungh nzaaux mbuo zuiz liuz, mienh gorngv mbuox mbuo sienx Yesu zoux jienv zuiz mingh duqv nyei lorqc. Mbuo laaic daaih naaic mienh gengh hnamv mbuo nyei fai oc? Mv zeiz. Ging-Sou ninh gorngv dongh nyungc mienh aqv, ninh mbuo oix bun mbuo zuqc mietc nyei mienh. Mv haih hnamv mbuo oc. Hnamv mbuo naaic mbuox mbuo haih duqv njoux, duqv yietc liuz nyei maengc, gan longx Tin-Hungh naaic zien hnamv oc. Yie sienx gorngv mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo hiuv duqv nyei. Haaix dauh gengh hnamv ninh mbuo fu'jueiv naaic ninh mbuo mborqv njaaux nyei. Sueih binc fu'jueiv mv mborqv njaaux naaic ninh mbuo mv hnamv oc. Mv baac yiem fu'jueiv nyei m'zing, yiem fu'jueiv nyei doic nyei m'zing nor gorngv, domh mienh mv mborqv njaaux, sueih binc fu'jueiv zoux nor naaic daaih gauh hnamv deix. Fu'jueiv m'zing hnangv nor mangc, doic, fu'jueiv doic m'zing hnangv nor mangc. Mv baac yiem domh mienh nyei m'zing mangc mv zeiz hnangv nor. Mbuo njaaux nyei, mbuo hnamv jiex wuov dauh, mbuo mborqv njaaux, mbuo zunc ninh, mbuo zoux ziex nyungc nyei, weic zuqc mbuo njaaux ninh. Mbuo buatc taux naaiv zinh ndaangc oc, maaih mienh hnangv nor zoux, ih zanc maaih mienh hnangv nor zoux, weic zuqc haaix nyungc ninh mbuo bingx jienv dorh bun mienh haih zuqc mietc nyei jaav leiz daaih njaaux, yaac liemh mv nyiemc ninh mbuo sienx nyei jauv. Hnangv naaic ziouc bun ninh mbuo ganh siepv-siepv nyei zuqc mietc. Ninh gorngv njaaux nyei mienh zuqc mietc, muangx nyei mienh zuqc mietc. Naaiv naaic Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc. So naaiv jienv gorx weic naaiv zoux haaix nyungc longc 10 norm buoqc zaangc donv taux mbuo sienx Yesu maaih mbiuv nyei gengh zuqc simv nqoi oc. Za'gengh oix zuqc faix fim, mienv longc mienh njaaux jaav leiz nyei, dongh aav lamh zien nyei daaih bieqc taux jiu-baang. Ih zanc maaih camv gorx yiem mbuo deic-bung. Jiez gorn ninh mbuo longc nzung oc, ninh mbuo longc nzung, dongh nzung baaux daaih mv zeiz zuangv Tin-Hungh nyei nzung, mv baac ninh mbuo daaih mbuo zuotc jienv ninh mbuo nzung baaux. Mv lauh nor ninh mbuo gorngv mbuo baaux ninh mbuo nzung nor, daaih mbuo sienx hnangv ninh mbuo nor, liuz mbuo zuotc jienv ninh mbuo zoux nyei sic. Naaiv mbuo buatc taux yiem mbuo deic-bung naaic hnangv nor ih zanc naaic. Liuz mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh zuqc gengh haih samx nyei, gengh jienv gorngv mbuo samx duqv zien caux aav lamh zien nyei fuqv naaic longx gorx. Yie mingh siepv deix nyei oc. Samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien naaic tengx duqv mbuo, goux jienv mbuo, mv zuqc bun mbuo zuqc nduov yiem mbuo nyei maengc. Maaih zuqc jaav leiz mienh oc, camv jienv mingh, camv jienv faaux oc. Liuz mbuo buatc taux mbuo hiuv duqv zien, hiuv duqv aav lamh zien naaic, bun mbuo haih wuonv oc. Hnangv Yesu ganh gorngv nor, mbuo zuqc sienx wuonv Ging-Sou bun mbuo mv zuqc nduov, bun mbuo mv zuqc hnangv nziaaux, nziaaux buonc mingh buonc daaih nor. Mbuo buatc domh nziaaux zunc yiem koiv oc. Haaix zungh ndiangx wuov maaih wuonv nyei nzungh mv mbaang, mv wuonv nyei nzungh mbaang mi'aqv. Baamh mienh oc, ninh mbuo oix siang, oix zunc siang nyei ga'naaiv. Mbuo buatc mbuo nyei deic-bung naaiv hnangv nor oc. Janx nyei jiu-baang hnangv nor, zunc i ziex caamx siang ga'naaiv liuz, za'gengh maiv mueiz mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh nyei waac yietc liuz mv goiv yienc. Se gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh waac nor, mv gunv mienh zunc haaix nyungc baac, mbuo nyei jiu-baang oc, mbuo ganh nyei maengc nor, mv gunv mienh zunc haaix nyungc baac, mv ndanc taux mbuo. Mbuo zuqc hiuv duqv zien oc, hiuv duqv zien nyei mienh, liuz mbuo se daaih hiuv duqv aav lamh zien nyei sic. Naaiv gengh hnangv nor, naaiv mbuo haih souv duqv wuonv dongh mv zien nyei sic. Mbuo buatc maaih deix mienh zungv mv hiuv duqv zien, mv hiuv duqv jaav haaix nyungc baac, yie mangc taux naaiv, mbuo mangc taux Janx ninh mbuo gorngv oix hiuv duqv dauh mienh mangc ninh doic nor, ninh gorngv oc, mbuo mangc ninh doic nor mbuo hiuv duqv nor. Se gorngv mbuo caux jaav nyei doic nyei mienh oc, caux cou nyei mienh, sienx pien nyei mienh, maiv hnamv daaih haih sienx zuqc nyei fai oc? Mv haih oc. Naaiv zien nyei mbuo mangc taux nyei, mbuo caux nyei doic naaiv, hieqv naaiv, maiv gorngv maaih Ging-Sou maaih lorqc, hieqv daav hieqv oc, mbuo mienh waac gorngv. Janx nyei waac gorngv hieqv daav hieqv, hieqv mau, hieqv waaic, hieqv jiex nzingx, haih daav duqv nzuqc longx nyei? Mv haih oc. Hieqv haih daav meih naaic, norm hieqv haih daav meih naaic, norm hieqv naaic oix zuqc gauh wuonv jiex, gauh ngaengc jiex, gauh longx jiex se haih daav duqv meih nyei hieqv. Hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc caux dongh nyungc mienh, dongh haih daav mbuo nyei mienh. Mv duqv caux dongh wuov jiex nzingx nyei hieqv oc. Zoux doqc nor mbuo hiuv duqv zoux haaix nyungc aqv, gaatv zuqc mbuo hnangv nor. Se gorngv mbuo haih samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien aeqv, tengx duqv mbuo zorc mbuo nyei maengc. Mbuo buangh zuqc ziex nyungc sic oc. Mbuo buangh zuqc sic yiem mbuo maengc naaic, mbuo da'yietv maaih mienh camv oc, ninh mbuo guaix Tin-Hungh. Maaih mienh guaix mienh, maaih mienh guaix mienv. O, mienv hoic yie mv baac lorqc, mienv gengh borqc yie mv baac lorqc. Daaih Tin-Hungh mv hnamv yie mv baac lorqc, daaih dauh mienh zoux hoic yie mv baac lorqc. Mv baac se gorngv mbuo samx longx deix oc, mbuo samx tong Ziouv nyei waac liuz nor, mbuo haih buatc taux, mbuo haih zorc mbuo nyei maengc. O, yie buangh mv zuqc mv nzunc sic naaiv gengh laengz zingh haic Tin-Hungh, bun yie haih buatc taux mv nyungc gengh nqaengc gorx yiem Tin-Hungh nza'hmien, buatc taux Tin-Hungh nyei en, buatc taux Tin-Hungh nyei fuqv, buatc taux haaix nyungc jienv, buatc taux haaix nyungc jaaix yiem yie nyei maengc. Yie buatc camv deix oc, zien butv baengc nyei mienh. Butv baengc dongh butv baengc lauh nyei, mv haih longx nyei mienh naaic, zorngv mbuo ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo sienx fim gauh wuonv. Mbuo buatc oc, weic zuqc ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc naaic, ninh mbuo ngorc taux dongh tin-dorngh nyei jauv. Liuz ninh mbuo mbenc ninh mbuo maengc, mbenc ninh mbuo nyei ziangh hoc, dongh ninh mbuo maaih nyei ziangh hoc weic Tin-Hungh. Zorngv mbuo longx nyei mienh nor, haaix nyungc longx nor, mbuo mv hnamv taux diuh nyungc. Mv baac zorngv mbuo mv longx nyei ziangh hoc nor, mbuo daaih mbuo gauh buatc Tin-Hungh gauh nqaengc yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv oc, Mbuo haih samx duqv cuotv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, mv zeiz gorngv, O, naaic yie buangh zuqc naaic daaih Tin-Hungh mv hnamv yie, daaih mienv hoic yie. Deix baav mv zeiz oc. Deix baav Tin-Hungh longc meih buangh zuqc mv deix sic daaih oc, bun meih sinx meih nyei sienx fim. Samx jiex daaih oc, mbuo buatc taux yiem mbuo maengc naaiv Cong-Mengh Sou ninh gorngv, mienh guai mienh buatc maaih sic ziouc haih simv nqoi, mv baac maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh hungx jienv mingh ziouc kouv aqv. Mbuo haih samx duqv cuotv naaic, mbuo mangc oc, mv nzunc yie buangh zuqc hnangv nor, liuz dieh nzunc yie mv hnangv nor aqv. Yie gorngv mbuox mbuo, yie mingh ganh norm dorngx douc doz nor, zaux longx deix a'hneiv gorngv faaux mbong da'yietv jiex nzunc yiem nyei maengc oc. Zaux longx liuz faaux mbong da'yietv jiex nzunc nor, yie daaih a'hneiv gorngv daaih caaiv ga'ndiev zungv haaix jangx mv mangc nor. Yie faaux taux gu'nguaaic faix fim, faix fim nyei faaux taux gu'nguaaic mbong-ningv. Liuz taux gu'nguaaic mbong-ningv a'hneiv gorngv mv mangc aqv. Maaih norm la'bieiv cuotv daaih mv dien nyei gu'nguaaic, nyei dorn gorngv, Daaih mangc longx oc nor. Yietv gorngv baac yie zuqc caaiv zuqc norm la'bieiv za'naaic, yietv caaiv zuqc wuotv zuqc yie zaux zanc mun mingh. Mv haih oc, mv haih longx yietc norm buoqc zaangc kouv gorn mingh haaix dauh zuqc mbiaauc jienv biaav, haaix dauh mv haih mingh. Yie nzuonx daaih oc, yie mingh faaux duqv i nzunc mbong mi'aqv. Mv baac mv deix i nzunc naaiv maaih hnamv daaih yie aengx daaih loz-heh fai? Mv zeiz oc. Da'yietv jiex nyungc yie tiuv nyei heh, tiuv heh daaih haih gomv jienv nyei zaux bun nyei zaux mv haih wuotv. Da'nyeic nyungc oc, yie maaiz biaav daaih mbiaac jienv, weic zuqc mv deix biaav naaiv corc meih yietv caaiv pien mv deix biaav ninh tengx meih baqv jienv bun meih mv pien mingh, mv wuotv zuqc meih zaux. Mv baac yie hiuv duqv gorngv maaih deix mienh oc, ninh mbuo faaux mbong mingh wuotv zuqc ninh mbuo zaux nzunc liuz, nzuonx daaih ninh mbuo mv yienc ninh mbuo heh, nzuonx daaih ninh mbuo mv maaih biaav daaih zoux yietc nyungc. Ninh mbuo aengx faaux nzunc mbong daaih aengx wuotv zuqc ninh mbuo zaux. Maaih mienh hnangv nor nyei. Mv baac mbuo gengh zuqc yienc nyei oc. Se gorngv naaiv samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien naaic, haih tengx zorc mbuo nyei maengc. Zorc mbuo nyei maengc oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc haih cuotv daaih wuov ndaangc mbuo haih simv jienv, bun mbuo haih simv nqoi oc. Zinh ndaangc yie hnangv nor buangh zuqc naaiv yie zuqc simv jienv. Mv daan hnangv oc, se gorngv mbuo haih samx duqv zien caux aav lamh zien naaic bungx nqoi mbuo. Yo^han Sou 8 zaang 30 gorngv, mbuo hiuv duqv zien leiz, zien leiz bungx nqoi mbuo. Mv hiuv duqv zien leiz mv haih bungx nqoi mbuo. Maaih mienh zuqc zuiz ndoh, zuqc mienv ndoh weic zuqc ninh mv hiuv duqv zien leiz. Mienh zuqc, mbuo sienx Yesu wuov norm ziangh hoc, Tin-Hungh zoux nyei gong bungx nqoi mbuo, mv zuqc zuiz nyei limc ndoh mbuo, mv baac zuiz limc corc yiem jienv ndau ga'hlen nyei. Mv baac maaih deix mienh aengx nzuonx mingh zorqv deix zuiz limc daaih ndoh ninh mbuo ganh yiem jienv wuov. Mv gorngv Tin-Hungh bungx nqoi ninh mbuo, mv baac ninh mbuo aengx nzuonx mingh zorqv zuiz limc daaih ndoh ninh mbuo ganh. Zuiz limc ndoh mbuo, Ziouv nyei waac bungx nqoi mbuo, bungx nqoi mbuo yiem zuiz, bungx nqoi bun mbuo haih buoqc zaangc Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv bungx nqoi meih liuz nor meih zueiz jienv zuov. Bungx nqoi meih, meih zueiz jienv zuov, zanc daaih Ziouv zanc meih zorqv zuiz nyei limc daaih ndoh aqv. Bungx nqoi mbuo liuz bun mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv zien leiz, aav lamh zien nyei caux hiuv duqv jaav nyei naaic haih ceix mbuo nyei lingh wuonh. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh naaic ceix mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv nor ceix oc, Singx Nzung Sou ninh hnangv nor gorngv oc, Yie se meih nyei bou, tov bun yie bieqc hnyouv, bun yie haih samx duqv cuotv, weic bun yie haih mengh baeqc meih njaaux nyei waac. Samx tong Ging-Sou nyungc-nyungc nyei mienh oc, ninh mbuo haih samx duqv cuotv, haih ceix ninh mbuo nyei lingh wuonh, haih ceix ninh mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, weic mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih longc yiem mbuo nyei maengc, ninh mbuo haih samx duqv cuotv oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac liuz, haaix nyungc doix-dekc Tin-Hungh waac mbuo simv jienv oc, naaic bun cing gorngv mbuo haih samx aqv. Mbuo mv haih gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac mv baac mbuo hiuv duqv doix-dekc Tin-Hungh waac oc. Mv baac liuz mbuo gorngv mbuo zoux nyei naaic mbuo haih samx duqv cuotv, mv haih hnangv nor. Naaiv jienv nyei sienx Yesu mienh naaic mbuo oix zuqc samx nyungc-nyungc. Hnangv nor gengh jienv gorngv bun mbuo oix zuqc seix mangc nyungc-nyungc, longx nyei oix zuqc ei jienv zoux, waaic nyei mbuo oix zuqc simv nqoi. Ging-Sou gorngv duqv ndongc naaiv mengh oc, yiem Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou 5 zaang. Se gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz, Ziouv nyei waac Ging-Sou zien leiz oc. Mbuo mv hiuv duqv zien leiz nor, mbuo mv hiuv duqv jaav. Hiuv duqv zien leiz nor, mbuo cingx hiuv duqv gorngv haaix nyungc aav lamh zien nyei. Jaav nyei, zorpc nyei, cou nyei naaic, mbuo haih hiuv duqv nzengc aqv. Maaih camv gorngv ih jaax hnoi mbuo buatc taux hnangv yie gorngv nor, sienx Tin-Hungh mienh mv maaih hnoi gorngv gauh camv jiex nyei mienh. Sienx Tin-Hungh mienh naaic ei Ging-Sou naaic bieqc hepc wuov diuh jauv. Zoqc nyei mienh lorz duqv buatc aqc duqv yangh nyei jauv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux haaix nyungc mbuo zuqc samx nyei, weic zuqc maaih jaav douc waac mienh cuotv lungh ndiev. Maaih deix naaic zungv mv zeiz douc Tin-Hungh waac mienh oc, maaih deix naaic ndaam mengh sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo gorngv dien mv baac meih muangx mi'aqv. Mbuo hiuv duqv nyei oc. Mienh gorngv douc doz mienh naaic mbuo mv nzamc oc. Naaiv yie lauh deix, yie gox deix, yie hiuv duqv oc. Zoqc nyei yie haiz mienh gorngv, Ov, mbuo hiuv duqv ih hnoi yie mbuo hoqc taux doz gorngv zuqc samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien, nzuonx mingh mbuo hnangv nor gorngv mbuox mbuo muoz-doic. Zoqc nyei mbuo hnangv nor mbuox mbuo doic, mbuo haaix jauc doic, zoux gong doic, mbuo laangz zong doic, zoqc nyei mbuo hnangv nor gorngv oc. Mv baac pou-tong mienh naaic, ninh mbuo haiz diev haaix nyungc naaiv singx mv zien nyei sic. Nor ninh mbuo mbuox ninh mbuo doic, mbuox ninh mbuo haih nziaauc doic, mbuox ninh mbuo laangz zong doic, mbuox ninh mbuo gong-doic nzengc. Pou-tong mienh hnangv nor oc, weic zuqc zuiz naaic hnangv nor. Daauh doix mienh zoux zuiz, ninh mouz laanh mienh benx zuiz. Zuiz nyei mienh naaic ninh oix hnangv nor. Zuiz nyei mienh naaic ninh oix zuiz nyei sic. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih samx duqv cuotv hnangv Ging-Sou ninh gorngv nor, mbuo haih samx duqv cuotv mienh. Weic zuqc mbuo maaih jaav douc waac mienh naaiv lungh ndiev, mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz. Baulo ninh gorngv mbuo zuqc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc. Weic zuqc hnangv nor, Ging-Sou ninh mengh mengh nyei gorngv jienv oc, taux mbuo yiem nyei ziangh hoc naaiv oc, maaih mienh camv nyei oc. Baulo ninh gorngv Singx Lingh mengh mengh nyei hnangv nor gorngv oc, nqa'haav hingv maaih deix mienh oix guangc ninh mbuo sienx nyei jauv, muangx mienv nduov ninh mbuo. Mienv hnangv nduov, mienv za'gengh nduov mbuo, mienv longc mienh nduov ninh mbuo oc. Nduov ninh mbuo weic zuqc haaix nyungc oc? Dorh jaav leiz daaih njaaux ninh mbuo, beih zaqc zoux hnyouv njuotv nyei mienh longc gorngv-baeqc nyei waac nduov ninh mbuo. Mv daan hnangv nor nduov ninh mbuo oc, nduov ninh mbuo nyei laangh fim hnangv buov hieqv natv daic mi'aqv nor. Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc oc. Mienh nyei laangh fim baav daaih mbuo mienh nyei waac naaic mv zuqc yaac oc. M'njoux waac mv zuqc yaac Ging-Sou. Meih laangh fim naaic hieqv hnangv nor natv duqv daic oc. Naaiv naaiv maaih eix leiz gorngv, se gorngv meih mv muangx zien leiz oc, meih muangx jaav leiz camv jienv mingh, meih muangx mienh nduov jienv mingh, meih zoux waaic jienv mingh, zoux waaic jienv mingh, zoux waaic jienv mingh. Meih gorngv meih sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mv baac meih zoux waaic jienv mingh. Tin-Hungh bun meih ei jienv meih zoux nyei hnangv Faalo Hungh nor, zuqc taux meih zuqc daic. Tin-Hungh bun hnangv dongh wuov Lomaa da'yietv zaang nor, ninh mbuo ei ninh mbuo hnyouv hanc zoux, bun ninh mbuo hanc dongh zoux zuqc daic. Naaiv ninh gorngv naaic hnangv nor bun mbuo oc. Naaiv hnangv nor nyei, ninh mbuo nyei conscience oc, ninh mbuo hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngc wuov oc, zoux gorngv ninh mbuo za'naaic mv hiuv mi'aqv. Ninh mbuo guon mi'aqv oc. Meih naaiv zoux naaiv dorngc nyei oc, zoux naaiv benx dorngc Tin-Hungh nyei lorqc. Mbuo sienx Yesu mienh zoux naaiv dorngc zuiz nyei. Mv baac meih zoux gorngv Tin-Hungh sueih binc meih baamz zuiz bun meih zuqc daic oc. Liuz nor meih za'naaic mv hiuv duqv naaic zuqc fai dorngc mi'aqv, meih za'naaic mv hiuv duqv, meih nyei hnyouv mv haih guaix meih ganh mi'aqv. Se gorngv meih sienx Yesu mienh, meih zien sienx Yesu mienh, meih zoux dorngc, mv maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong mbuox meih gorngv meih dorngc, mv maaih Tin-Hungh mborqv njaaux meih, meih cau fiem oc. Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux oc. Mbuo buatc taux Tin-Hungh hnamv nyei mienh ninh mborqv njaaux nor, se gorngv mbuo zoux dorngc, mbuo mv zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo nor, mbuo naaic gaax mbuo ganh, mbuo gengh zien sienx Yesu nyei fai? Yietc nyungc zien sienx Yesu mienh naaic, yietc nyungc mbiuv naaic samx duqv cuotv zien caux lamh zien. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih samx duqv cuotv nyungc-nyungc oc. Samx weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc, mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong, haih samx mangc tengx mbuo haih simv nqoi zorpc nyei jauv, simv nqoi zunh jaav leiz nyei mienh, simv nqoi mienv nyei koux. Liuz mbuo haih sienx ei Ging-Sou hnangv Baulo gorngv mbuox E^fe^so Zingh mienh nor, taux wuov zanc ziouc maiv zuqc, mbuo mv zuqc hnangv fu'jueiv nor, mv zuqc guv guaix nyei mienh njaaux naaiv njaaux wuov nduov meih mbuo oc. Hnangv nziaaux buonc mingh buonc daaih nor, mietc mingh mietc daaih nor, ninh mbuo longc mbienh mbeux fai longc guv guaix nyei sic nduov meih mbuo, weic zuqc ninh mbuo njaaux nyei jaav doz. Yiem wuov E^fe^so Sou da'feix zaang 14 yiemc, mbuo benx domh mienh oc, sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv zuqc dongh deix mienh njaaux dongh jaav leiz jauv hnangv fu'jueiv nor, nziaaux buonc mingh buonc daaih. Mv baac weic zuqc mbuo mv hiuv duqv zien leiz mienh oc, mienh gorngv jaav leiz mienh, ninh gorngv ninh sienx Yesu daaih lauh haic loh, yie sienx Yesu daaih duqv 40, 50 hnyangx nor, ziangh mv doix-diuc Yesu yietc hnyangx. Mv baac ninh mbuo zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Mv baac mienh dorh deix mienh nyei waac daaih zoux ninh mbuo nyei nyungc zeiv, ziangh yiem ninh mbuo maengc, zuotc nyungc mienh. Ging-Sou ninh gorngv jienv mangc jienv mbuo, mbuo mangc mengh nyei yiem mbuo nyei maengc oc. Naaic gaax mbuo ganh oc, yie zuqc zunh jaav leiz mienh. Zunh jaav leiz mienh mv zeiz gorngv dorh jiu-baang mienh hnangv. Zuqc zunh jaav leiz naaic mbuo nyei doic, ga'hlen doic daaih yiem ndau nor gorngv mbuo sienx Yesu mienh gorngv nyei jauv. Mienh gorngv nyei jauv, naaic gaax mbuo ganh oc, yie zuqc jaav leiz mienh nduov yie nyei fai? Fai yie haih samx duqv cuotv zien caux aav lamh zien nyei fai? Fai yie simv nqoi dorh mienh njaaux jaav leiz mienh, zunh jaav leiz mienh? M'dauh mienh zanc-zanc gorngv jaav jauv nduov yie, yie mbuoqc horngh peix fuc gorngv oc. Yietc nor mbuo nyei maengc naaic, mbuo hiuv duqv biouv nyei oc. Mbuo jiu-baang mienh mbuo bun camv nyungc biouv yie nyei. Liuz mv baac yie hiuv duqv oc, yie mv zuangx biouv nyei, mv baac yie hiuv duqv aqv. Hnangv norm biouv huv nor zuqc zorqv guangc wuov zanc aqv. Yie naaic yie nyanc ga'biouv nzunc baav zueiz jienv nyanc biaa juqv siec nor duqv nyei. Mv nyungc ga'naaiv biouv naaiv yie fietv fietv daaih fietv mv hingh nyanc, fietv nzaaux fietv nzaaux fietv nzaaux, zungv zuonv duqv fietv daaih hnangv maaih deix mienh nor fietv daaih yietc bunh nor nyanc, fietv mv duqv oc. Mv nyungc ba'jauh biouv naaiv yie oix nyanc gorngv ngaengc naaic. Liuz yie daaih fietv mv duqv, fietv norm njaaux fietv norm njaaux. Mv baac se gorngv meih dapv jienv mbuoqc lauh deix, maaih norm huv meih mv zorqv norm guangc nor, norm huv nyei guoqv zuqc deix norm huv, deix norm huv guoqv zuqc deix norm huv mi'aqv. Mbuo hiuv duqv naaic nyei oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mangc biouv mbuo hiuv duqv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo mangc biouv, Yesu gorngv mangc biouv ziouc hiuv duqv ndiangx aqv. Naaic gengh jienv nyei oc, mienv nyei hungh longc mienh zunh jaav leiz doic gitv lungh ndiev daaih hoic sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, Baulo ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo oix zuqc mbungh jienv, oix zuqc goux longx mbuo ganh. Weic zuqc hnangv nor Ging-Sou ninh gorngv mbuox taux Lengc jeiv mbuox taux zunh doz mienh, Baulo mbuox taux zunh doz mienh gorngv, meih mbuo oix zuqc mbungh jienv oc, oix zuqc goux longx meih mbuo, meih mbuo ganh, goux longx mbuo ganh, goux longx dorh Singx Lingh bun mbuo goux wuov deix mienh. Oix zuqc goux Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh ninh longc ninh nyei Dorn nyei nziaamv maaiz nyei jiu-baang, hnangv yungz yungh nyei mienh goux ninh mbuo ba'gi yungh nor. Yie hiuv duqv yie leih nqoi meih mbuo liuz, nqa'haav maaih ciouv haic nyei hieh juv oix bieqc meih mbuo gu'nyuoz. Ninh mbuo yaac maiv nyaangc naaiv deix yungh. Gong-Zoh Sou 20 zaang 28 taux 29. Mv yiemc Ging-Sou naaiv zanc-zanc, zanc-zanc oc, zanc jienv nyei hnyouv. Tin-Hungh gorngv heuc meih oix zuqc goux jienv meih ganh. Baulo mbuox ninh mbuo dorh jiu-baang mienh oc, naaiv Baulo mbuox ninh mbuo dorh jiu-baang mienh goux jienv mbuo ganh. Sorng mbuo mv goux mbuo ganh nor, mbuo hnangv naaiv goux jiu-baang mienh oc. Mbuo ganh mv goux mbuo ganh maengc, mbuo mv haih goux mbuo jiu-baang. I hmuangv mbuo mv goux mbuo ganh, mbuo mv haih goux mbuo fu'jueiv. Hnangv nor mbuo zuqc goux mbuo ganh, goux mbuo hmuangv doic, goux jiu-baang doic. Naaiv jienv jiex oc, weic zuqc hnyouv oc, weic zuqc oix maaih jaav nyei jauv oc bieqc daaih. Jaav jauv naaic mv zeiz gorngv bieqc jiu-baang hnangv oc, bieqc mbuo nyei maengc. Mbuo zoux gong doic gorngv deix jaav jauv daaih mbuo zuotc jienv gorngv. Mbuo haih nziaauc doic zoux jienv nor nziaauc gorngv jaav jauv mbuo zuotc jienv gorngv. Mbuo maaih ziex nyungc jaav nyei daaih bieqc taux mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc dorh zien leiz daaih haih zunc guangc deix jaav nyei sic oc. Yesu gorngv yiem Matv^taai Sou ninh gorngv, oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc mbungh jienv. Mbuo mv mbungh naaic mbuo mv haih simv oc. Hnangv naaiv gorngv, naaiv hnoi zunh doz janx ninh gorngv, mv nyungc naaiv domh nziaaux zunc mbuo yiem koiv daaih naaic, haaix dauh mv mbungh? Janx gorngv, o, mv lauh taux, mv lauh taux nor, haaix dauh haih mbungh? Haaix dauh haih simv nyei? Mv baac maaih nyungc haih mbungh haih simv naaic nziaaux zunc oc. Nziaaux zunc liemh zeih njiec naaic mbuo mbungh. Ninh gorngv da'yietv hnyangx ninh mv haih mbungh, taux wuov daaih ninh mv hiuv duqv mbungh, da'nyeic hnyangx hnangv ninh mbungh jienv aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo yaac zuqc hnangv nor. Nziaaux zunc yiem ndiev koiv buonc jienv daaih aqv, mv baac mbuo zungv guei mv goux buonc taux mbuo laangz aqv. O, tov hungh jaa daaih njoux yie mbuo mv haih biaux. Fai mbuo biaux ndaangc aqv oc. Mbuo nyei maengc hnangv nor, so mbuo mv hiuv duqv zien leiz, mv mbungh jienv jaav leiz, haiz mienh gorngv jaav leiz daaih mbuo zungv mv hiuv duqv simv yiem mbuo nyei maengc oc. Weic naaiv jienv gorx tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Tov bun mbuo haih dorh Tin-Hungh nyei waac daaih zoux mbuo cin-cun ndorqc, haih mbungh jienv, haih samx duqv cuotv haaix nyungc zien caux aav lamh zien nyei. Zien nyei mbuo ei jienv zoux, mv zien nyei, aav lamh zien nyei simv nqoi yiem mbuo nyei maengc. Haih samx duqv cuotv zien aav lamh zien oc, se benx mbiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv nor naaic gengh jienv gorngv mbuo benx yietc nyungc mbiuv gorngv mbuo benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zuqc bangc kaux Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou, bangc kaux Singx Lingh bun mbuo haih hiuv duqv zien caux aav lamh zien nyei. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo hnoi-hnoi, yie mbuo hnoi-hnoi haiz ziex nyungc. Yie mbuo zuqc filter, yie mbuo zuqc dorh Ziouv nyei waac Ging-Sou daaih zoux mv deix saax jienv mv deix, weic zuqc yie mbuo yietc hnoi haiz ziex nyungc jaav nyei jauv. Maaih deix aav lamh zien nyei, yie mbuo haiz yiem wuov mangc nyei fangx-nangh, haiz yiem wuov jaa-sic, haiz yiem doic, haiz yiem laangz zong mienh, haiz yiem deic-bung mienh, haiz yiem boux nyei mienh, Zaangc Diex. Yie mbuo hnoi-hnoi haiz ziex nyungc. Weic naaiv yie mbuo gengh qiemx zuqc Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun yie mbuo haih mangc nyungc-nyungc tong Ziouv nyei waac Ging-Sou liuz, haiz nyungc doix-dekc Ziouv nyei waac Ging-Sou, yie mbuo hiuv duqv naaic mv zien. Maaih deix camv nyei ninh mv dorh jaav nyei daaih gorngv nzengc zuqc jaav, ninh dorh daaih zorpc jienv deix. Mv baac bun yie mbuo gengh hiuv duqv zien nzengc. Corc yie hiuv duqv zien nzengc, yie mbuo se hiuv duqv jaav nyei caux aav lamh zien nyei. Weic naaiv cuotv liuz yie Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, cuotv liuz Ziouv nyei waac Ging-Sou zanc-zanc zanc jienv mbuo nyei hnyouv. Zaangc Diex, yie mbuo maiv haih hiuv mv duqv, weic zuqc yie mbuo maaih ziex nyungc orqv nyei mienh, ziex nyungc waaic nyei mienh, bun mienv longc ninh mbuo daaih hoic yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo maaih ziex dauh zuqc nduov ziex nyungc yiem yie mbuo maengc, Zaangc Diex. Weic naaiv se gorngv zuqc nduov nyei mienh, bun yie mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih, bun yie mbuo haih hoqc daaih yie mbuo zuqc nduov jiex daaih nyei, bun yie mbuo mv zuqc nduov jienv mingh wuov douc. Laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex, yie mbuo gengh mbuoqc horngh peix fuc Ziouv nyei waac. Sienx Ziouv nyei mienh mv zuqc cai. Ging-Sou waac mengh nyei. Yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Singx Lingh zoux nyei gong, yie mbuo bangc kaux Ziouv nyei waac Ging-Sou tengx jienv yie mbuo haih simv nqoi waaic nyei sic, simv nqoi jaav nyei, aav lamh zien nyei. Weic zuqc yie mbuo hnoi-hnoi mouz laanh mienh, yiem laangz zong yie mbuo haiz, yiem zoux gong dorngx yaac haiz, yiem jiu-baang zungv haiz, Zaangc Diex, yiem biauv zong yaac haiz. Weic naaiv bun yie mbuo haih samx duqv cuotv daaih, haih ziangh ei jienv zien leiz, weic zuqc yie mbuo sienx zien wuov dauh Tin-Hungh. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen.